Good evening, everyone. This is Mega Comrade broadcasting live from Dallas, Texas, United States. Today's date is Tuesday, February 14, 2024, at about 2:09 p.m. here in Dallas, Texas, United States Central Time. Well, as you all understand, for the past 2 days, Monday, Tuesday, I've been off air due to some personal issue that I was, you know, I was completely exhausted after when I watched our father, Baba, Senator Comrade Adamali Oshiomhole on that Sunday. I decided to go have a rest at my second home. Arriving there, it was another thing. So, however, I thank God Almighty, I'm alive and we're alive. I want to thank all my viewers, those that share my video every day. I thank you. I appreciate you. May God Almighty continue to share his favor to you as well. First of all, go ahead and share this video. There's power in sharing. And I want to thank all my viewer, returning viewer. I want to thank PFN supporter, secret member, secret follower, wherever you are, I thank you. Please, there's power in sharing. Continue to share our video as we are about to embark in another journey of no return. And I pray by the power of Almighty God, may this journey favor us in Jesus' mighty name. I need you to type amen and claim it. So, well, as you all might have heard, Baba Senator Comrade Adamali Oshiomhole has spit fire. He spit fire on all the 11 aspirants. I repeat, Baba Senator Comrade Adamali Oshiomhole have shake unshakable in Edo State political airspace. As we speak right now, Baba, my own father, political father, Senator Comrade Adamali Oshiomhole is in big, big trouble. I repeat, Baba, Senator Comrade Adam Ali Oshiomhole is in big, big trouble. And this trouble, this problem is unlike the one he faced before. Unlike the one he faced before. Lawrence Oka breaking news. APC Edo State Secretary Lawrence Oka, I repeat, Lawrence Oka have refused bribe. Breaking news. Lawrence Oka have refused to take bribe. My Edo people. Hey, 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 Okotokoto. Baba Osho, how did this happen? Baba Osho, how did this happen? As you all understand, Baba Osho is our father. But when he appeared on national TV, when he appeared on national TV and choose one son over 11 children, if not millions of innocent children that Baba Osho have, including myself, that is where Baba make a very, very big mistake. A mistake that has sent me to hospital. I said I was not going to say it. The shock that I was, heavy shock. That is why you people have not seen me for the past 2 days. I repeat, that is why you people have not seen me for the past 2 days. The shock Baba Osho put me in. I said, what? How did this happen? Why would our father come to national TV, destroy, sabotage things that are not supposed to be sabotaged, things that are not supposed to be destroyed? How did this happen? Those are the questions I was asking myself. But I could not express it to anyone. Then I went. Yesterday, a phone call came to me. They said Baba Osho, APC national leader, is in big, big trouble. I said, what trouble? They said, Jarrett Telebe, Jarrett Telebe, Telebe Jarrett APC acting chairman is at war with Baba Osho. APC secretary refused to answer Baba Osho phone call. As we speak, APC leaders are angry. APC leaders are angry. You people should not forget what Jared Telebe did when he thought that Baba Osho is going to dance to his own aspirant, which is Mondo Okpebholo. Unfortunately, they decided to start stabbing my own brother, my principal, Prince Clem Agba. They started stabbing him left and right. They started giving him jackknife. They were stabbing him, political stabbing. Nothing they did not do to Prince Clem Agba. Jared even went to a state TV media and said that it's only one what? Only one aspirant. I mean, only four aspirant. Everybody were asking, what is going on with Jared? Thinking that Baba Osho will dance to their tune in Edo North. Edo North now form cabal against Osho. I said it. Make una share this video. Make una invite them come. What you are about to hear today are things that you have not heard for the past 2 days that Mega Comrade have not been on air. As you all know me, Mega Comrade is raw, authentic, no holds bar. What you see is what you hear. You come here to educate yourself. This video is going to be long. If you cannot watch it, pause it, go and do whatever you are doing, come back, start from where you stop. You know what I'm saying? So, Jared Telebe, the acting APC chairman, when Baba Osho refused to dance to his tune, he thought it was a joke. He was destroying Edo North people. He was destroying Danko, Congress, House of Rep member. He was destroying Prince Clem Agba. As Baba Osho went on national TV, national television, he did not only go to national TV, he went there to spit fire. He spit fire. Una see the fire from his mouth. Look at the fire. Look at the fire from Baba Osho mouth. As he spit that fire, Baba Osho forget that Osho is on the other side. Let me tell you the meaning of these two pictures. Una remember in 2020, Baba Osho came out and said he made a big mistake by imposing Governor Godwin Obaseki on Edo people, that he will never repeat the same mistake again. That same 2020, according to a lot of people, they said he repeated the same mistake. I said it before, but nobody believed me. Osho is my father. So he went on national TV. Make we first of all play how Jared, APC state acting chairman, how he tried to destroy Prince Clem Agba. No be try. Prince Clem Agba need to serve him a civil lawsuit paper. So that is on that one. So let's go ahead. I want to play the video for you all so that you people will see that Eranomigho. Remember that time when I said Jared is the problem of All Progressive Congress? Now the chicken have come home to roost. Make una listen. This is how it all began. Listen, you. Make una listen. Listen to Preparedness for the primaries scheduled for Make una wait. Now, the Edo State chapter of the All Progressive Congress says only four governorship aspirants were successfully screened ahead of the February 17th governorship primaries. In a briefing held at the Edo State APC Secretariat in Benin City, the acting state chairman, Emperor Jared Senebe, said other aspirants are at liberty to purchase their nomination forms. The report by Uyi Lambert is presented by BTV News' Best Orator. The acting state chairman of APC Edo State, Emperor Jared Tenebe, shortly after the handing over ceremony done by the immediate past chairman of the party, Colonel David Imuse, retired, briefed members of the press on the present status of APC in Edo State and the party's preparedness for the primaries scheduled for February 17. The press briefing was an opportunity to address salient issues concerning the results of the screening of the gubernatorial aspirants by the Professor Julius Ihonvbere-led committee held in Abuja. The acting state chairman of APC Edo State, Emperor Jared Tenebe, stated in the press briefing that after a meeting by the National Working Committee and based on recommendations by the Ihonvwere-led screening committee, the number of governorship aspirants was pruned down from 29 to 6, which was further pruned to just 4. Emperor Jarrett Tenebe, however, mentioned that Prince Clem Agba was screened out due to alleged indiscipline, which he said cannot be condoned in the party. Una hear am? He single-handedly, he single Prince Clem Agba out. Make una listen o. As Jarrett was thinking that Baba Osho was going to choose his own aspirant, he decided to stab Prince Clem Agba at the back. Make una listen. That Prince Clem Agba was screened out due to alleged indiscipline, which he said cannot be condoned in the party. Emperor Tenebe added that the criteria for the screening is based on the ability of the individual to win elections, especially looking at their past records, and the party will only present a candidate that is sellable. The leadership of the party met and set up a committee that was headed by Professor Julius Ihonvwere, the leader of the House of Representatives. And that committee did a very good job. As at today, we have four that has been cleared. But there are still some that we are still looking at, trying to get results to show. The major criteria that was used. Una hear am? He said they have four. He said there are still some. That is Afolabi. Afolabi, we heard that he bought him one junk vehicle. Make una listen o to Jarrett Tenebe, make una see as this Edo State politician, how they be. When he come see say Osho no dance to his own side, na there he declare war on Baba Osho. Na there Jarrett declare war on Baba Osho. The reason why he declare war, I go explain am. Remember when I talk, when Eranomigho tell una say, make una no support anybody who dey color, who get color. That because we no want make dem go put Eiye for governor tomorrow, Eiye go dey fight Aye, e go dey fight Mefite, e go dey fight Parrot, e go dey fight every other color. We no want make dem put Mefite for governor house or as a governor, tomorrow e go dey fight Aye, e go dey fight Eiye, e go dey fight other color. We want neutral person. Una say, go and sit down. Shut up. You no know wetin you dey talk. Eranomigho, go and sit down. I say, okay. I go sit down. I go talk that one later. As we are talking now, we dey hear say Jarrett dey paro. E dey paro. E dey paro, no be small. Because e know say e days are numbered in Edo politics. Let us play the video. Make una listen. That we are still looking at, trying to get results to show. The major criteria that was used was the last election, winning your units, your local government, and your ward. Because you know, for consensus to be built around a particular person, you must have won all your elections. Because what we want now is not where you come from, it's not the person, but somebody who will be able to win the election for us. We are very desperate because the state is in decay. Clem Agba was screened out of that process as a result of indiscipline, because we cannot entertain indiscipline in the party. We will not want an indisciplined governor that will not listen to the party, because it is as a result of that that we find ourselves where we are. We had a governor in Obaseki, and at the end of the day, he defected from the party. He messed up the party, defected from the party to PDP with the mandate that we gave to him from the party. When we wanted to begin the process of screening, the party made it clear that none of the aspirants should purchase form until the screening is over. That even if you are not screened, nobody is stopping you from buying form, but don't purchase form until that screening commences. The acting chairman also mentioned that screening process is still ongoing and that nobody is stopping anyone outside the list from going to purchase expression of interest and nomination forms, and no one was disqualified in the process, as the screening committee's result was only persuasive and not cast on stone. Also, he gave a disclaimer that the party leader and senator representing Edo North Senatorial District, Comrade Senator Adams Eric Oshiomhole, had no link with the committee and no witch hunting whatsoever was involved. He said the yardstick for screening was those who won for the party in the last elections. Like I said, it's persuasive. Nobody is stopping anybody from going to pick the form. This was not a screening. And the people that did not make this list, were not disqualified. We want to set that record straight. And I also want to make it clear to everybody that the committee that was set up, our leader, Comrade Adams Oshiomhole, had no interaction with anybody. So the rumor and news that 10 people were screened and there were calls that some people should be screened out of it were all lies. The acting chairman. Okay. The whole world, you can see why it is very, very bad. Facebook, make una share this video, Facebook. It is very, very bad. Because if you, because of your enemy, put nail in your face or in your eye, because of your enemy, you blind yourself. You no go see eye, take look at your friends. While he was defending Baba Osho, he thought Baba Osho were dancing to the Edo North cabal. Remember when I made mention of Professor Iyomwere, Peter Akpatason, Minister Momoh, what they call him, Gani Audu, and others, plus the Jarek, they thought they were going to be able to sway Baba Osho. But people don talk and say once Baba Osho get power, he no dey listen to anybody. He no dey listen. But you can a little bit, you can influence a something. Say, except Baba wan listen to you. Make una listen to am. Listen to this animal. This animal called Jarrett. Stated that the APC is a party that believes in the rule of law and appealed for continued support from everyone in the state, including members of the press. He urged all to cooperate with the APC to bring Edo State to good fortune. Meanwhile, the party primaries billed for September 17 will be direct and it is expected to be free and fair. After this man called Jarrett Tenebe did this damage, spilling it out that is only four aspirants that is currently on the race. Few weeks later, after he have completely damaged, I hope they file a civil lawsuit against him after he have damaged other aspirants. This same animal called Jarrett, listen to him. The caliber of aspirants that you have seen here, the 12 that have been cleared, it's a clear indication that Edo is going to be taken by APC because they are eminent people, eminently qualified, and the committee that screened them are eminent people in the society, and questions were thrown at them, and their papers were looked into, and they are all qualified, and they have received their certificate today. It shows that we are ready to take over Edo State. Sir, the meeting, the thrust of the meeting you had with the Mona Lizio. Party leadership is not unconnected. After he talk say na four, now na 12. You see this confused man, confused acting chairman. Our leader, Comrade Adams Oshiomhole, is our leader in the state. He's the leader of the party. We are working together. Everything you see here today is aware. So there are no cracks on the wall. How far about the registration? Well, that one is being looked into, and the process is on. That's the only thing I can tell you for now. So at the state level, you are set for Saturday, sir? Yeah, we are ready, willing, able to do the Congress. And what are your fears? We have no fears because, like we always say, we don't want problems, but if you bring problem, there's no problem. Yes, Mr. Tenebe, I am asking what mode the primary will be taken, direct or indirect? It's going to be direct primaries, where all card carrying members, that all card carrying members are going to vote. We know that you have cleared 12 candidates for this primary election, but what really are the chances of the APC looking at previous elections? Remember, you were in the opposition in Edo and four other states of the South-South. Also, this time, you are not contesting against only the PDP. You also have the Labour Party. Yeah, we have chances because the governor of the state currently perform abysmally. So we have a chance of taking the state over from him. The people of Edo State are yearning for APC to come in to correct all the things that the governors, all the wrong that he has done. Right now, the state is run aground by him. He was supposed to take over from, start from where Comrade Adams Oshiomhole stopped, but as I speak, there is no government in Edo State. So we have the chance of taking the state this year. And then we understand that one of the candidates has actually, you know, suspended campaign till further notice, and he has warned that taking the unity of Edo people for granted will have far-reaching implications for the fortune of your party in the election. What are you doing to address these concerns? Well, we are doing everything possible to ensure that after the primaries, there will be reconciliation, because all the 12 aspirants cannot all be the governor. One person is going to emerge as the governor. Immediately after that, Confuse Jared, Telebe. Confuse Jared. Now it's 12. It's no longer four. You see how you people destroy Edo APC. You see how you people destroy Edo APC because of only one man, Prince Clem Agba, because he no share money that was meant to build mini stadium, because he no share money that was meant to work in Edo, because he no share the billion billion that was meant to work in the whole South South region. Una see as una take destroy APC. Edo no kaba. Edo no kaba. You see how they destroy APC. Me, I no dey call people if una no do wahala o. If you mind your business, I no go worry you. Na me first dey praise Edo no people. And Baba Osho, he come put dagger, he come put political dagger on their back. All the rest 11 aspirants. Make we listen to this animal. You can't remove yourself. Share this video. After the Saturday primaries, there's going to be a reconciliation committee that is going to unite all the aspirants, because they already know that one person will emerge, and it's one person that is going to be the governor. All right then, but then how strongly do you see this reconciliation team working? Because there are chances that those who feel disgruntled might just want to walk away from your party. Okay. Yes, you know, we have promised level playing field for every aspirant. And it is only when you do the primaries that you feel Jared. Prince Clem Agba was not given a playing field. Jared Danko Anamero, Sunday Anamero, Honorable Sunday Danko was not given a playing field, Jared. Danko was not given a playing field representing the good people of Etsako, Jared. Jared, you are a problem. You are a problem for APC. You are trouble for APC. Jared, you are confused. You are a confused man. Confused chairman. Confused acting chairman. Jared, you started this war. For just one particular person, that is when you have such problems. But right now, as I speak, we have not endorsed anybody. The party is not going to endorse one particular person. Liar! He no know say Baba Osho go go national TV o. As he do this one, my people, he never even reach few days. Baba Osho, he land for national TV. He bagger. Ah, Baba Osho, Baba, I cry. You send me to hospital. Baba Osho, I cry. Make una invite Baba Osho, but I share this video. Baba Osho, oh, when I remember the day you go Channel TV, aye, aye, water run away me, ah. Osho Baba, Osho Baba, you put dagger for their body, aye, aye, water run away me, ah. Osho Baba, why Baba, Baba, why Baba, oh, Osho, ah, wait, mona listen. The primaries is going to be free and fair, and it will be the freest and the fairest primaries ever done in Edo State and in Nigeria, I'm sure. All right then, and what is your charge to Edo people at this time? Yes. Well, what I have for Edo people right now is to tell them that APC is coming on board. APC is going to form the government, the next government in Edo State. And we are sending a clear message to Godwin Obaseki that he should get ready and get out of Osadebe Avenue. Well, you will not enter Osadebe Jared Tenebe is acting chairman of the APC in Edo State. Thank you very much for talking to us. Share. Go and share this video. Share. Mo remove this one. Wait, my people. How you all doing? That is the preamble of today's show. You see this Jarrett, eh? I don't wear black. This black na funeral shirt for my party. If they failed to support and nominate Prince Clement Ngba, I don't wear the black. Na the black, na dem will take dey carry casket. Dem will take dey carry casket. Boys go just carry casket, dem go put APC, dem dey waka for street. Una dey hear me? Are you people listening to me? Am I speaking to somebody? If I'm speaking to somebody, write, "Oh yes." Eranomigho have rested. I am energized. If APC refuse to nominate Agba, APC, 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 APC Jarrett, APC Jarrett Telebe. Lawrence Oka, he don bring up bottle. Wait. Hey, kete, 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 kete. Somebody tell me if you are hearing me. Jarrett Telebe. See as una scatter APC, you with Lawrence Oka. Una just scatter APC. When Baba Osho dey do wrong thing, instead of una to tell am say, "Baba, wetin you dey do now na wrong thing o," you people were aiding and abetting. You people were aiding and abetting because of Prince Clement Ngba no share money. Jarrett, no be your mouth you take talk am say when your wife dey sick, Prince Clement Ngba give you money. Jarrett Telebe, na now you want to say caliber people. Na now you know say, ah, Jarrett. Trouble dey sleep, you can't go wake am. Jarrett Telebe. Jarrett, how many people you call 3 days ago? You don't know people wey you go tell say, if person wey Oshiomhole wan give ticket, if you give am, say you go die, say na opposition to you. I first tell una, I warn una about color. I warn una about color. Me, I no even know say that one dey color. Until yesterday. I don't know. I first dey hear am, hmm, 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 hmm. But I don't know. Now, now, they say whether na Mafat o, Aye o, or Bokania o, they don dey fear. They say they don finish. They say they don finish. The problem never even start. Jarrett don dey fear. Jarrett, the time when Eranomigho dey prophesy for you, where you dey, you dey sleep? Eh? You dey sleep? You dey sleep? My people, if una never watch this video, I know say some people don watch am. Make una share this video. Make I analyze Baba Osho video wey e do for Arise TV. Make I play am. Make I play am. Breaking news. Breaking news. Osho Baba. Wait, today. Today na Tuesday o, February 14, 2024. 3 days to APC primary. Breaking news. Osho Baba in big, big trouble. Osho Baba is in big, big trouble. With his own o, this time na with his own. As Lawrence Oka refuses to accept bribe. They say Lawrence Oka don refuse bribe o. Whether na diamond o, na gold o, or na goat o, or na cow, we no know. Information we are hearing, breaking news. Lawrence Oka have refused to take bribe. First time that we are hearing that Nigerian man, Lawrence Oka, a politician for that matter, he don refuse to take bribe. After Baba Osho setting fire on Edo people and Edo 2024 APC 11 governorship aspirant, Chai, Baba Osho. Baba Osho, how can you take one child, you light up fire on the rest body? See the way wey you take speed the fire, Baba Osho. You are my father, Baba Osho. I love you too much. Baba Osho, I love you too much. See fire wey you blow. Baba Osho blow the fire. Hey, he say, see the fire. Una see the fire. Breaking news. Baba Osho spit fire on APC Edo 11 aspirant political career. E dey burn their political career. E dey burn am without mercy. Baba Osho is burning it without sympathy. Baba Osho is burning it without tomorrow. No know the tomorrow dey o. Baba Osho no know. He no know. Baba Osho no know. Hello. Hello. Yeah, I dey fine. What's up? Yeah, go ahead. Let me play. Not only because I am number one strongest Senator Comrade Adam Aliu Oshiomhole supporter, which is our father. When he made this mistake in 2016, when he shoved Obaseki down to our throat, Oga, Madam, there is no name we did not call Senator Comrade Adam Aliu Oshiomhole until when he realized in 2019, 2020, and came to Edo and apologized, tell Edo people that he made a big mistake. And according to them, he repeated the mistake in 2020. We thought Baba have learned. Oh. Again, come 2024, Baba don come out. My people, watch this video from the beginning to the end. Hi, I cry. But he's still my father. But one thing, Baba, Edo people make una, Baba, this one too much. What are you going to say to the rest 11 of them? Hold on, hold on. Mona, hold on. You see, as Baba Osho go national TV, Baba Osho go national TV, go choose one song. As he choose that song, Jarrett come break bottle. Lawrence Oka, he no answer phone. According to my information, everything wey dem, but dem say Baba Osho dey call Lawrence Oka. Lawrence Oka no wan hear anything. He say he no care. Make he go choose any other person, provided no be who Oshiomhole say he wan impose on Edo people. As we dey talk now, after Osho see the pressure, when Lawrence Oka and Gerard, dem don direct go tell Baba Osho, make I tell una, this one go favor Dennis. He go tell Baba Osho, he say he no like Jarrett. He say he no want see Dennis for governor. Jarrett tell him na he talk am o. Dem say la lie. Dem say APC go scatter. Jarrett o, Jarrett and Ikaba. Then dem, Minister Momo, Peter Akpatasi. Dennis, if you dey listen, listen o. Jarrett Telebe, Peter Akpatasi, Minister Momo, Gani Abdu, and others. Osho dey call them, dem no carry phone. Osho dey call them, dem no carry phone. Na there Baba Osho know say wahala don come. We hear say some people carry bribe go meet Lawrence Oka. Lawrence Oka say this time he go rather die than to accept bribe. He go dey suffer for 8 years. We dey hear now say Baba Osho, he don dump the South agenda. He don enter Edo Central. Na Akpakomiza now. Baba Osho don make U-turn o. Another mistake. Person wey join APC, he never even reach 2 years. Na Akpakomiza now. Na Osho, as of today, breaking news. Breaking news. Hey, hey. Wey dem just carry this ticket give Clement Agba. Dem dey dance, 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 dance. Less than 72 hours. Less than 72 hours to APC primary. Baba Osho, he don change o. He don change o. Baba don change. Baba don change o. Baba don change o. Evueku. My Edo people. Evueku. Evueku. Area don red o. They say now na Akpakomiza o. They say now na Akpakomiza o. Monday Okpebholo. They don go carry one Abba. They say that e get one Abba. Abba wey they just dig for ground. Boy, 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 boy. That Abba, una know say Esan. Esan no dey sleep. Esan no dey sleep. So now, Jared say, unless he choose Akpakomiza. If he no choose Akpakomiza, it will be war. Osho no get where he wan go again. Osho dey fight with him own children. Now, wetin he go do? If he go choose Akpakomiza now, see they do one, he go offend Dennis. Then he go offend Lawrence Oka. Oh no, Akpakomiza, Lawrence Oka no care. He say whether na even gutter, he go bring candidate, provided no be who he say he wan support. They say Osho come dey call every leaders. Say make dem make sure they deliver this person. Within few minutes, hours now, table don change o. Table don change na Akpakomiza now o. APC breaking news. Akpakomiza now o. Baba Osho, may I tell you one thing? I wan give you poor man advice, Baba. No need to run around. Just hand over the ticket to Prince Clement Agba. Let peace remain in APC. Just hand over am to Prince Clem Agba. Because if PDP go bring person from Edo North or Edo South, APC will lose. Baba Osho, for going to national TV, make we listen to the program. Make everybody share this video. Make everybody listen to am. Make we analyze am. Make I tell una, I say na Prince Clem Agba go be the next governor. Whether they like it or not. If it is free and fair, it's Prince Clem Agba. Because among all of them, among all the whole aspirants, Prince Clem Agba is exception, how they call it? How do they, it's extraordinary, or is that how to call it? No. Which English I go use? Is it extraordinary or Prince Clem Agba have impressive pedigree. I repeat, among all of them, Prince Clem Agba, he has impressive pedigree, articulate, a man of integrity. Prince Clem Agba is stainless. No yahoo yahoo, no fraud case, no EFCC case, no Interpol case. Prince Clem Agba have been a party man. He's not a political prostitute. He did not jump from PDP to APC less than 1 year and is getting ticket. Prince Clem Agba have been a loyal, a only one party in his life, which is APC. This one say we like if Agba have the ticket. Fight for Agba to get the ticket. So that Agba will pick Pastor Osagie Ize-Iyamu as deputy. You know, me and my pastor, yes, you are right. They should pick Prince Clem Agba as governor and give the deputy governor to Pastor Osagie Ize-Iyamu. Na Eranomigho go talk am. APC go just get peace. If APC just do am like that, oh, Baba Osho go just free from all this wahala. Baba Osho was very popular. You know, me, I tell Baba, I say, Baba, I tell Baba, I say, Baba, Baba, comot your hand. I talk for public. I send private message. I tell Baba, Baba, no put your hand for this wahala. I talk am o. I talk am o, Baba Osho. I still love you. You are my father. I no dey go nowhere, Baba. Me, I have, since 2019, I have never one day come and criticize you. Baba, it is not too late to correct the mistake you are about to make now. Akpakomiza no be my enemy o, but he newly just joined APC now. They say na by luck na e take win. Tell am make e come tell us the reason why we go abandon the whole, the rest, 11 APC member. Come choose am. When Prince Clement Agba dey there, Baba, wetin Agba do you? What did Agba do to you? Let's play Baba interview. Please, you know say this video, you can support Mega Comrade. Wetin they call am? Star, star, star. Una no dey try o. We get almost 600 people now. Abeg, make una share this video. Let's make it 1,000 people watching. I know it's very late. It took me time to put all this together. I've been downloading, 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 uploading, downloading, uploading, downloading. It is not easy. So let's play the video. If you want make I play am, type yes. If no, just type no. If you want make I play am, just go ahead and type yes. Trouble dey sleep, yanga go wake am o. Lawrence Oka, he don refuse bribe o. Lawrence Oka, he don refuse the bribe o. Lawrence Oka, he don refuse the bribe o. Lawrence Oka, he don refuse the bribe o. Lawrence Oka, he refuse the bribe o. Lawrence Oka, Lawrence Oka, he say he no dey collect bribe. Na there Baba Osho know say wahala dey. After Baba Osho go do this thing, make we watch am. Bah! After Baba Osho go national TV. Hey! Abuka Duka. He did for one position. And the rule is that each person will pay 50 million naira. And that translates to 1.45 billion naira. And we had a leadership meeting drawn from the three senatorial zone. Okay. And we said we have to see how we can engage with these aspirants. Subsequently, we fixed a meeting, and before the meeting, the National Working Committee summoned a meeting of what they call expanded stakeholders, which include the elected leadership of the party in the state and all the former senators, former governors, former deputy governors, et cetera, et cetera, as well as all the aspirants to the APC headquarters. Okay. And in addressing us, the chairman said, Alhaji Ganduje, he said, he is aware that about 29 of our brothers and sisters are contesting. And for him, he wants us to win Edo State, and we want to win Edo State. Okay. He thinks that 29 people on parade is a recipe for disaster. Because out of all of this, only one person is going to win. And how do you manage that crowd? The ballot paper will be so long. So he advised us as a father, as an experienced, seasoned grassroots politician, who is now the boss of the APC as national chairman. He advised us to meet and see how we can, quote, prune down the numbers. Okay. Prune down the numbers. And I think this was an honest advice. Okay. Because they say, "Divided we fall, united we stand." So you will do well to prune down the numbers. However, if you want to all come and buy the forms, the forms are available. So we took note of this advice, which I think was a very helpful advice. Correct. Knowing that whatever you do, only one person is going to emerge. And in this country, it's common for people to say, "Oh, after I spent so much, I've lost so much. Can somebody refund my money?" And so we agreed that we should call a meeting of all the aspirants. We called a meeting of all the aspirants, all 29 of them, to meet with the leadership of the party. Make una listen to Baba Osho. Make una listen. As they take call the 29 aspirants. Make una listen to Baba Osho. Na this interview wey e go do, na e light Edo APC on fire. APC was, no, na Jarrett start am. Plus the Edo North cabal. Make we go, make so much. I've lost so much. Can somebody refund my money? And so we agreed that we should call a meeting of all the aspirants. We called a meeting of all the aspirants, all 29 of them, to meet with the leadership of the party in the state. About nine of us, I was one of them. And fast forward, we asked them, will it be helpful if we set up a panel to interact with all of you aspirants, Okay. With a view to pruning down the numbers as advised by the national chairman. And they all said, yes. I put the question three, four times. Okay. And they said, yes. And like we do in the Senate, I dropped the gavel. I said, okay, so done. We're now going to set up a panel. The next question is, who should populate the panel? Well, we look at people who have experience in election and who we believe are well-meaning and who share our mission to win the next governorship. Professor Ihonvbere, whatever you want to say, is a professor of political science, one of those who struggle for democracy, so he knows what is at stake. And as we speak, he's the leader of the House of Representatives. And along with five others, all of them have huge experiences behind them. So they know what it takes to win an election, and so on and so forth. And they came up with some criteria. But to prune, you have to agree on what criteria do we use? Because on paper, other than one of them, I was told, have multiple birthdays, it appears everybody meet the requirement. So how do you prune? They came to the conclusion that what is at stake is about being electable. Who is electable? Who is electable is not who is a professor. It's not who has PhD. Who is electable? Okay. And to answer that question, they said, okay, shall we look at the performance of each of these aspirants in the last five elections? That is, we had a governorship election in 2020. How did you perform in your unit, in your zone, or in your ward, or if there's in your local government? But we limited it to unit and in your ward. How did you perform in the last presidential election? How did you perform in the senatorial election? How did you perform in the House of Rep election? How did you even perform in the House of Assembly election? Now, if you have been losing serially in all of this, and the question arises, if you can't win, if the people in your own immediate neighborhood can't trust you with a vote, are they likely to vote for you if you're on ballot? I think this is just one of the calculations. And then how will you fund your campaign? How much do you know about the challenges of the state? How long have you been in the party? Because that's also a legal issue. So, I mean, that process was a novel one. It hasn't happened before. No, no, so it has happened. Wait, it's just that this one, where people cry out, then, I mean, if people keep quiet, you don't know anything is going on in the room. There is no time you have an election in any state where you have party leader where they will not try, particularly if there seems to be a growing number. That's where you hear debate of whether there should be consensus or no consensus. But the law has been very helpful in this respect. Consensus can only now be achieved if every aspirant who has paid the fees write formally to withdraw. And so they came up with six. And the leadership met again, and I said, in my opinion, there is no hiding it. I felt that people from my senatorial zone, at the moment, we have the minister. And I didn't think it would be equitable to approach the other two senatorial zone to say, vote for somebody from Edo North, where I come from, for governor, where we, as we speak, we have the minister, the only minister in the state. Because people want to see element of distribution. And so I pleaded with those of them from the north, my part, that, look, I don't want to be seen as a leader, quote, who is just looking at his, quote, his people. Having governed Edo State, I'm just an Edo man. I can't afford the luxury of being reduced to an ethnic champion. And in any event, it will not be viable to suggest to the majority, like people from Edo South, that Edo North has the governor, and Edo North also want to have the minister. Edo North has the minister as we speak, and they also say they must have the governor. Because theoretically, everybody that is participating in the process can probably end up as a governor. That would have settled that concept of zoning. Yeah. Baba Osho. Baba Osho, may your day be long, Baba Osho. Don't forget, you are the one that said there's no zoning. Don't forget you are from Etsako West. Akoko Edo, they have never get a governor. Etsako East, they have never have a governor. Eh? Etsako Central have never have a governor. And other local government. Baba Osho, how can you just come and say the rest local government? It's like, let me educate people. Edo North is like Edo South, made up of seven local government. Made up of seven local government. Make una wait, make my picture big here so that you all can be seeing me very well. So, Edo North is like Edo South. There will be Ovia, both Ovia, Oredo, Ikpoba Oha, Orhionmwon, Uhunmwode, Egor. So it will be seven local government. How can somebody from Oredo will just come and say, because he was once a governor, because Dr. Osagie Ehanire is a minister in Oredo, so therefore, Orhionmwon don't contest, Uhunmwode don't contest, Ovia don't contest, Ikpoba Oha don't contest, Egor don't contest. That's what Baba Osho is doing. Let me just explain it. It's easy way you all can understand it. That is what Baba Osho did. Baba Osho and Agba are not from one local government. They no relate. They no relate. Na Agba get good mind when he was on money. When he was on money, Baba Osho talking about himself. Oh, I get the video now. How Agba take help am. Baba Osho talk am by himself. Baba Osho na my papa. But the video, I get am. The video came late. I go play the audio. Baba Osho talk am by himself. How can Baba Osho just come out and say, the rest local government, you go and sit down? Because Osho was a governor, or because Engineer Momoh is from Edo North, the rest Edo North should not contest. Ah, ah. My people, that's what is happening here. Let's go on. Let's continue. In one way. I'm coming to that. So, in other words, I have, in my view, convincing reasons why people from my part of the state should not go and struggle for the governorship office. Because to do that is to suggest to Edo South that constitute the majority that Edo North has the, they have the minister, but they also want to be, We don't care about, they also want to have the governor. We are the Edo South people. Give am to Agba. We not care. Don't worry for us. Let us worry our, let us worry. Baba Osho, let Agba have it. We don't care. Agba will work for us. I should be a unifying force. That's how I want to be remembered. Because in the course of my political journey in Edo State, I had the fortune of having the entire 77 wards in Edo South, the area you call Benin, voting for Baba, Baba, that was that time. Oh. Baba Osho, that was that time. You know say I too love you. Baba Osho, I be your strong supporter. Baba Osho, if you carry ballot box today for Edo, you will not win governorship. You will not win. Oh. That is the fact. Baba will not win. If Agba not get the ticket, Senate, re-election, Baba, e go hard. Danko, Danko dey there. Danko go fight. Danko no be pushover. Oh. Baba Osho, Danko no be pushover at all. You are my father, and I will tell you the truth. Danko no be pushover. Let's go. For me, against a Benin man. So they didn't see me as somebody coming from Edo North. And therefore, I ought to be sensible or sensitive to, you know, something that will portray me as someone who, because at the end of the day, unfortunately, Chiu, whatever they say is a show money. Even when my view don't quite coincide. For example, when the former minister came up, not a few said, "Oh, Oshiomhole must be the one behind him." But in Nigeria, nobody does anything unless somebody is behind it. Comrade, yet I have no hand in it. Yeah, let me ask That's what we have done. Now they've pruned it to six, we further pruned it to four. Who pruned it to four? And we told them, then we went to them. We called all of them back. We had two meetings. And the second meeting, we said, this is the findings of the Professor Ihogbore's committee. And Mona listen o. Mona listen o. Everybody should pay attention to this place. Everybody pay attention. Everybody pay attention. Mona listen what they did to Prince Clement Ngba. The way they treat Prince Clement Ngba. Hey, oh. The way they, oh, Edo North people, I don praise una tire. I no know say some Edo North people wicked pass Edo South people. Hi, Kai. Ah, Baba Osho. Ah, oh God. Ah, okay. Hi. This is the criteria used. This is the marks used for each of these. And on the basis of those marks, these are the six that seems to have scaled through. Hey! And I told them, this is the recommendation of the party leadership. It is only persuasive. It is only persuasive. So Edo people will have the opportunity to choose from any of these. Let me ask you However, quickly. Should you decide not to abide by it, we recognize the fact that this system is governed by law. You are free, if you don't abide by it, to go and try your luck. But Because you will not blame us in the end that, oh, I spent 50 million, I spent 60 million. Somebody should refer. Nobody is going to refer anything to anybody. Because politics It's as simple as come that. with a lot of rumors. And a lot of things are being said, and your name has been mentioned. And now that you are here, you might be able to clear the air. You're being said to be behind a certain or two aspirants. Are you backing anyone? Are you rooting particularly for anyone on this list? But first, you know why this is laughable? First is that I am no more a governor. I don't have instrument of the state to coerce anyone. Instrument, Baba. What I do have is the influence that I possess. Baba, you get federal instrument, which is bigger than state. Let's go. Process that I built up as a result of my stewardship in Edo State, and even before Edo State, and even now in the Senate. Now, even in America, there's what you call super delegates. So there is nothing wrong. I am entitled to a vote. And I cannot be denied that right to say, I am going to vote for this person. I cannot vote for two. And I told them, if all 29 of them were angels, Edo people will only be able to choose one angel. It is the nature of democracy. It is not, you can't choose more than one in this particular instance. So the rumor that you are backing this, you are fronting this, you are this. So there's no truth in it. About what? Whether or not you have I will vote, and I will vote for a candidate. I can't vote for more than two. Do you have someone that you wish for on this list? Okay. That you are rooting for? I wish us to have a candidate that is capable of winning the next election, that will take over the governance of Edo State from PDP. And which candidate do you think it is? And in arriving at that, that is why I try to persuade, because I think my people should trust me. When I say my people, the people I representing in the Senate, they should trust that I cannot undermine their interests. That's why I'm able to. Baba, Baba, for the whole Edo State now, nobody. I cannot name one person that trusts you, Baba. That is the fact. I am your son. I not trust you. Again, I am your son. I not trust you again, Baba. We don't know what is going on. The Osho we fall in love with is not the Osho that we are seeing on national TV. That is the fact. Baba, for me, I am your son. I not trust you at all. You give us Obaseki. Look what Edo is going through today. Now na Modokpeburu. Now na Modokpeburu. Modokpeburu. After what every man that fought on EPM, we struggle, not Obaseki, not do us. So the reward now you want carry and go give person wey newly join our party now. Baba, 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 Baba Osho, Baba Osho, Baba Osho, quickly correct the error. There's still time for you to correct it now. Okay, let's replay it again. I want the whole world to watch it. Let's replay it again. Go ahead. Na wow. See wahala. Eh? So everything wey we suffer put, Baba wan carry am go give person wey newly join the party now. That is the latest now. Why the thing not play now? Make it play. My people, I think this thing is frozen. Hold on. I will bring it back. Let me quickly, 10 minutes. Okay. Give me 1 minute. I'm gonna, the whole system, I hope it's not frozen. The whole system is not frozen. Okay. I'm gonna bring this video back right now. The video is malfunctioning. Let me put it back. Okay. I am going to vote for this person. I cannot vote for two. And I told them, if all 29 of them were angels, Edo people will only be able to choose one angel. It is the nature of democracy. It is not, you can't choose more than one in this particular instance. So the rumor that you are backing this, you are fronting this, you are this. So there's no truth in it. About what? Whether or not you have I will vote, and I will vote for a candidate. I can't vote for more than two. Do you have someone that you wish for on this list that you are rooting for? I wish us to have a candidate that is capable of winning the next election. Agba! That will take over the governance of Edo State from PDP. Agba! Which candidate do you think it is? And in arriving at that, that is why I try to persuade, because I think my people should trust me. When I say my people, the people I representing in the Senate, they should trust that I cannot undermine their interests. That's why I'm able to tell them, look, let's not ask for too much, such as to be misunderstood as wanting to dominate the majority. Okay? That is the extent to which I can go. And that's what we've done. Now, this week, there's going to be, the primaries will be conducted. I am not a governor. I am not, I don't have any instrument. I'm just a senator. So I don't have instrument of coercion. I don't have the resources to say, you sit down. You know, like a governor could do. So when I see people talking about you did it to Edo people. Of course, in the Baba, you did it to Agba. Baba, you did it to Danko. Baba, you already did it. You already did it. You said Jarrett Telebe to go do it. You already did it to Agba, Baba. It's no longer a news. You have done it, Baba. You have done it. Oh, what you did to Agba, Baba, is not fair. Oh. It's not fair at all. The best proof that there's absolute freedom is that in spite of the recommendation of the Ihogbere's committee for six, which we later pruned down to four, 12 people as we speak have bought the form. And those 12 has been cleared, which shows clearly that the party is democratic. Being democratic doesn't mean you don't persuade people to abstain from a process if that will make the process easier. If they choose not to, you must recognize their right to do whatever they have chosen to do. And that is what is going on. And it's going on very, very peacefully. Of course, the only downside is when people tell all sorts of lies, you know, social media, they post all kinds of things. But again, this is, if you don't want to be stained, don't go to the bush and be fishing for rabbit. Comrade There are certain things that goes with certain vocation. Yeah. Thank you so much indeed. Thank you so much indeed for your time tonight. I appreciate it. I'll be looking forward to the primaries. I'll probably talk about the state of the race exactly after the. So, una don hear Baba. Una hear am when he talk. Okay, make we watch am. Una know say Baba Osho, one of those number one lieutenant wey he get for Edo, Edo South, na Barrister Henry Idahagbon, former Attorney General of Edo State, who happens to be my own personal lawyer as well. My own personal lawyer as well. You know, very good lawyer. Oh. He go to his law firm in Abuja and see. Make we watch the video. Everybody, make we watch am together. Hey. Hey. Primaries. Thank you so I'm much. Looking forward to it too, but I assure you, I think the APC leaders, including the aspirants, they all mean well. And they all want us to win. If they see we can't win, they won't file out in the numbers that they do. I think we all share a conviction that we should take over Edo State and return it to the path of sustainable growth and development. Thank you so much indeed. Always a pleasure having you. Monday, February 12, 2024. Listen to Baba Osho, former Attorney General, Barrister Henry Idahagbon. Now, 12 persons have now been screened and confirmed to run in the APC governorship primary. Some of those names that you are aware, you know of, some of them, Prince Clem Agba, former Minister of Budget, Senator Monday Okpebholo, he was a sitting federal lawmaker, Honorable Lucky Imasuen, Honorable Anamero Sunday Dekeri is a sitting member of the House of Representatives, Osagie Andrew Ize-Iyamu, a former candidate of the APC, Colonel David Imuse, Engineer Gideon Ikhine, General Charles Airhiavbere, a former, is not an alien to running for governorship of Edo State. Professor Osunbor, Mr. Blessing Agbomere, Honorable Dennis Idahosa, and Ernest Umakhihe. These are persons that have been screened. 12 of them sounds like the 12 disciples, but then one person will have to be the flag bearer. But who will that be? Let's get talking, everyone. I have joining me a former Attorney General of Edo State and a member of the APC, Henry Idahagbon. Thank you so much indeed for joining us tonight. Thank you for having me. I need to confirm whether or not your name is still on the roll of the APC, because I know best lawyer in Nigeria. As we speak, he's a politician with double address. Go to his chamber and see. This is one of those men that read law and is practicing with it. He no depend on politics. That is why he speak without fear or favor. Barrister Henry Idahagbon, we need this every day. He was one of number one Osho person for Edo South. Make una listen to am. Make una see say Osho, wait. Make una just wait. Make I quick talk this one. Make I just quick talk this one. You know say we love Baba Osho. Baba Osho is at war. Now he don go to Monday Okpebholo. Jarrett Telebe go fit forgive am. Lawrence Okah go fit forgive am. But Edo masses, APC 11 aspirant, they are now versus Osho. Versus Osho. I said the only thing that will save APC, if on that day, on Saturday, only name wey come out at number one will be Prince Clem Agba. That is one. Then the second person, e go be Danko or Pastor Osagie Ize-Iyamu. I no be Ize-Iyamu supporter, but I always want number two for him. Number two, I know he have tried for governorship. E no work out. So I believe in my heart, in my soul, that if Ize-Iyamu become the deputy governor with Agba, hey, nothing go stop that race, that ticket. Ize-Iyamu is not a pushover at all. He's not a pushover. So let's listen. Like him or hate him, he's not a pushover at all. So it's the time that you were suspended, yes. Are you being reinstated now? Yes, of course. I've since been reinstated. The suspension was politically motivated, but the leadership have been forgiven. Well, I didn't commit any sin. It was just politically motivated. All right. So you are a member of Yes, I'm a bona fide member of the APC. You have the locus to discuss the APC matter. Oh, very well. I'm one of the leaders of the party. Whether at my central level or at the state level, I'm one of the leaders. Exactly. Yes. You watched the interview with Comrade Adams Oshiomhole yesterday. I did. And there are a lot of ripples. There are a lot of reactions to what, I mean, the man who will be regarded as the leader of the APC in Edo State today. But then there are a lot of anxiety. in the air ahead of the weekend governorship primary. What is your biggest fear about that election? My biggest fear is that the leadership of the party under Comrade Adams Oshiomhole, they are on the threshold of making a very bad decision that may lead us continuing in our opposition status in the state. Okay. What do you mean by that? Okay. Now, I am going to air my opinion with all due respect. My Edo people, you know why this video is very, very good? The reason why a lot of people should watch it, listen to Barrister Henry Idahagbon, the former Edo State Commissioner of Justice and Attorney General of the state, under His Excellency Senator Comrade Adam Ali Oshiomhole. This was his number one man, law enforcement officer in the state, Attorney General. When he was Attorney General, there was peace in Edo. There was no killings. You can drive at night, 3 a.m. in Edo. Barrister Henry Idahagbon have a record. His antecedent is there. I remember when I come to Nigeria during their regime. Osho, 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 who were the engine? The people that really work in terms of safety, security, Barrister Henry Idahagbon and Prince Clem Agba, Commissioner of Environment. He was in charge of all those infrastructure that you see during Osho time. Osho took the credit. What is the reward for Agba? After he left multi-billion, million dollar company that he was heading to come and serve the good people of Edo. Is this how they pay a loyalty? Is this the reward of loyalty? Is this how Baba gonna reward Prince Clem Agba? No. Let's listen to one of his people. Let's listen. To our leader. He's our leader in Edo State. He's a former governor who did very well. He's generally regarded as apostle of development in the state. So let us go to the basic. At the beginning of this dispensation, in the build-up to this primary, there was an agreement which our leader consented to, that the governorship of the state in 2024 will not be zoned to any senatorial district. And therefore, aspirants were welcomed from the three senatorial districts. And that is what led to the 29 aspirants that we have. All of them were encouraged to throw their hats into the ring because it was agreed that there will be no zoning. And Comrade Oshiomhole was part of the leadership of the party that agreed that there will be no zoning. In fact, the state publicity secretary at a point, I think it was in November last year, had to issue a written statement. That is one. Then two, virtually all the aspirants, especially the one from his senatorial district, which he admitted here yesterday, that he unilaterally removed them from the list of those recommended by the Ihonvbere committee. They all went to him at the beginning to inform him of their intention to seek the number one seat in the state. At that time, he didn't tell them that, "Look, my senatorial district will not be involved in this." Oh, una hear am? Una hear am? Prince Clem Agba went to Baba Osho before he start this race. He no tell am, "No go. I go screen you out o." But after Agba become very popular, Agba Ballers movement. Immediately they hear Agba Baller movement. Na there dem Professor Ihonvbere and others, na dem gather, na dem say, "Na another Obidient wan start so." My people, where are the Agba Ballers? They no know say Agba Ballers movement, e don already stand, e don solid. They never see you. Na after on Saturday, God forbid, they no nominate Agba. Hey! Na there they go know say this movement no be yeye movement. Na there we wait na APC go just throw na black and black. Na black and black. Shaniki, Moise, you to reply. I know say you reply person. They tag and join am. Na black and black. Now we will come where? Street. On that election day, 2023, e go shock them. Either PDP go carry am or Labour Party go carry am. So let's listen to a very smart man, former Attorney General, Barrister Henry Idahagbon. And therefore, aspirants were welcomed from the three senatorial districts. And that is what led to the 29 aspirants that we have. All of them were encouraged to throw their hats into the ring because it was agreed that there will be no zoning. And Comrade Oshiomhole was part of the leadership of the party that agreed that there will be no zoning. In fact, the state publicity secretary at a point, I think it was in November last year, had to issue a written statement. That is one. Then two, virtually all the aspirants, especially the one from his senatorial district, which he admitted here yesterday, that he unilaterally removed them from the list of those recommended by the Ihonvbere committee, they all went to him at the beginning to inform him of their intention to seek the number one seat in the state. At that time, he didn't tell them that, "Look, my senatorial district will not be involved in this contest. Do not participate." He encouraged them, he blessed some of them, and then they went into the race. Only for at the very last minute to now say that is, he admitted here yesterday that he was the one, after the Ihonvbere committee submitted their report, they became functus officio, but that unilaterally, because he said, according to him, that he trusts his senatorial district to have confidence in him that he will make the best judgment for them. I'm afraid in 2016, he made the wrong judgment for us. And which was that? Which was Obaseki. He brought Obaseki from nowhere. He, against the popular will of the people that supported his then deputy governor, who is on record to be one of the most loyal deputy governors ever in the history of Nigeria. The man has a huge and robust political pedigree. He was a former member of the House of Representatives for 8 years. He was a former council chairman in Edo State. His father was, Which was? Dr. Pius Odubu. Dr. Pius Odubu, he was the deputy governor. Dr. Pius Odubu's father was a traditional person of high repute and highly venerated in his local area. And he was a strong Odubu supporter. Strong Odubu supporter. Him. He was a strong Odubu supporter. My people, I beg, make una share this video. I want make this video reach at least 800. Right now, make I check how many this one be now. Right now, 630. See, huh? Na 630 people dey watch now. Beg, make una share am. Make una share am, beg. Make una share am. Everybody should share it. Let's go. The man contested and won election as a legislator in his area 10 times, 10 consecutive times. That's Odubu's father. So he came with a robust political pedigree. A lot of people supported him, but he brought Obaseki from nowhere. And this is where we are today now with You don't think that, that was 2016. Moment, Comrade, you don't think that Comrade Oshiomhole perhaps has learned from what you are regarding as his mistake? You know, he has learned nothing. From his current disposition, clearly shows he has learned nothing. And my fear is that he may not even be capable of learning from all this. All right, so because in 2020, he made the same mistake. Underline that word. He said Baba Osho have learned nothing. That Baba Osho might not even be capable to learn. I tell Baba Osho, I tell am, I say, "Baba, if you make this mistake, if you make this mistake, area go red o." Now, ewo, ewo, one person, you know, one person, one person, individual, one person just come out on his own. He say, "Ah, you are dropout. Six local government." Ah, na wow. This power, you get as e be. In 2020. So that's why I say, yes, that's why I said his judgment, we can no longer. Former council chairman in Edo State, his father was, which was? Dr. Pius Odubu. Dr. Pius Odubu, he was the deputy governor. Dr. Pius Odubu's father was a traditional person of high repute and highly venerated in his local area. And the man contested and won election as a legislator in his area 10 times, 10 consecutive times. That's Odubu's father. So he came with a robust political pedigree. A lot of people supported him, but he brought Obaseki from nowhere. And this is where we are today now with You don't think that, that was 2016. Moment, Comrade, you don't think that Comrade Oshiomhole perhaps has learned from what you are regarding as his mistake? No, he has learned nothing. From his current disposition, clearly shows he has learned nothing. And my fear is that. Hello, caller. Hello, yes. Yeah. Good evening. Yeah, hello, good evening. Can you hear me? Yeah, I can hear you now. Your name and where are you calling from? I'm Kevin Roland from London. How are you doing, sir? I'm okay. I like the work you're doing. Agbabola. Agbabola, my brother. Agbabola all over the world. I'm speaking to you because what they are about to do, where one man will sit down and say XYZ is not a good thing. Okay. Because the situation we find ourselves here is that in 2016, Oshiomhole gave Edo Obaseki, came back and regretted it, and came back and gave Ize-Iyamu. And now the same scenario is about to play out. We have to learn from our mistakes. Okay. Because let them go to the field and contest free and fair. It's not where one man will sit down and say, "Yes, this is that is cancelled." No, because what they're going to, this is not democracy. At all. This is not democracy at all. At all. Because this is not democracy, because with democracy, there should be, from the grassroots, everybody, all the delegates coming to pick who they want. Who they want, because what will happen is APC will end up losing the election. They will end up losing the election if they do this. In fact, he have come out on air to say Oshiomhole is giving the ticket to, he wants to give the ticket to Denko. He said it's not a bad thing if Denko contests. He said, but what he said that day is that if one person is handpicked, what you end up doing is you end up losing the support of the other candidate. Let it be free and fair. Whosoever will let the other support the person. Baba Osho, you have made this mistake before. Please don't repeat the same mistake. If not, APC will die in Edo State. That's just the truth. There will be no APC. All right. We only have one faction. Okay. Thank you. No problem. Thank you. He may not even be capable of learning from all this. All right. So, because in 2020. Hello, caller. Hello. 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 Yeah, Mr. Kadin. Yeah, okay, go ahead. Yeah, when you talk about politics, the only way out in this political catastrophical boomerang is just a demonic situation that they need to break their yoke out. Correct. You got it? Yes. Listen carefully to what I suggested about this politics. Okay. It's like if somebody owns the political network of a whole country. And it's just like, it's like 2% that is being used to control the country. Just out of 99%. Okay. You understand? I'm hearing you. But you will know that politics in Nigeria is not going to be anything that is going to benefit anyone. The only way out, we have to go back to our natural way of leading one another. Okay. You remember that? Yeah, go ahead. I'm listening. Just go ahead so that I can play the video. Go ahead. Yeah. The way we usually lead one another is by having a leader like Odionwere in a community. My brother, my brother, let's leave all those one. You know dey here when people dey carry people go dey drink water. Leave all those Odionwere. Yeah, well, if you just give Odionwere power, they go dey give the Smith dey drink. But could leave that. But just remove our tradition from all these things. I mean, God bless you, my brother. Since they carry, when we, my brother, make we leave those things. Make I cut this story short. Since they carry the other one go drink water, you know, see, him wife don get belle for another person. No, yeah, that's all right. I beg. Well, all right. What I've done May I play the video? My brother, may I play the video before I put my leg for wahala? Sorry. God bless you, my brother. Since they carry, my brother, it's okay. So let's play the video. Let's go ahead. Make una listen to Barrister Henry Dagmo. Make una listen and learn. He must have been there. 20. He made the same mistake in 2020. So that's why I say, yes, that's why I said his judgment, we can no longer rely on it in 2024. You said Obaseki was his mistake in 2016. Yes. 2020, what was the mistake? The mistake is this. In 2016, while trying to market Obaseki, he attributed to Obaseki attributes that Obaseki didn't possess. And in the process, he demonized Pastor Osagie Ezeyamu. And then in 2020, he now came back with Pastor Osagie. Some of us went to him. This guy, as good as he is. Wait, Mo, pick this call. Hello, caller. Hello. Hello, caller. Yeah, good evening. Yeah, good evening. Speak louder, please. Yes, please. I just want to make a, We can't hear you. We cannot hear you. We cannot hear you. Speak louder. Call back and speak louder. I beg. Just call back and speak louder. Make una listen to Barrister Henry Dagbon. Listen to him very well. Let's pick this call first. Do we answer the phone first or go ahead and play it? Fans, what do you say? Now we are about 700 people watching. It's been like that all from the beginning. So I need people to do the sharing more. So let's listen to him. Has been demarcated. He's been demonized. He said, "No problem. We spoke to the people with our mouth. We will speak to." Okay. A lot of people supported him, but he brought Obaseki from nowhere. And this is where we are today now with You don't think that, that was 2016. Comrade, you don't think that Comrade Oshiomhole perhaps has learned from what you are regarding as his mistake? No, he has learned nothing. From his current disposition clearly shows he has learned nothing. And my fear is that he may not even be capable of learning from all this. All right, so because in 2020, he made the same mistake in 2020. So that's why I say, yes, that's why I said his judgment, we can no longer rely on it in 2024. You said Obaseki was his mistake in 2016. Yes. 2020, what was the mistake? The mistake is this. In 2016, while trying to market Obaseki, he attributed to Obaseki attributes that Obaseki didn't possess. And in the process, he demonized Pastor Osagie Ezeyamu. And then in 2020, he now came back with Pastor Osagie. Some of us went to him. This guy, as good as he is, has been demarcated. He's been demonized. He said, "No problem. We spoke to the people with our mouth. We will speak to them again." Our people didn't listen. And one of the reasons why Pastor lost that election in 2020, not because he's not popular with our people. Our people said, "Oshiomhole, you told us in 2016, this man is demon, is devil. In 2020, you cannot now tell us he's an angel. What gives? What has happened?" So he has made this mistake twice. And that's why some of us, his loyalists, some of us, his political men, are telling him this time around, he should calm down and then listen to his people and not go ahead. Because he said here yesterday, oh, that he doesn't have any. We know as a fact that he already has a candidate. Who is the candidate? I don't want to mention his name. No, because you can't make those kind of claims and you'll not be able to substantiate it. Seun, I can't substantiate. Because he said on this program yesterday, Nick, because you're a lawyer of repute, you're a former attorney general. Yes. So if you're making those claims, the man has said yesterday, "I do not have anybody that I'm supporting." But you are making a claim. So if you are making a claim, if you come to, what's it called? You come with those evidence. Okay. I am saying, and I have evidence that he is supporting Honorable Dennis Idahosa because he has called several of our leaders to tell them. Dennis Idahosa is Oshiomhole's candidate. Yeah, that is his candidate. And they should go on Saturday, they should go and vote for him. And some of us believe that he's making another grave mistake. In Dennis Idahosa? In Dennis Idahosa, yes. Why? Because Dennis Idahosa is relatively new in the system. He's just 43 years old. Hey. He has not done enough investigation about his antecedent. I'm not going to say more than that. He has not done so. He didn't do so in 2016 when he brought Obaseki. In fact, Obaseki said after he became governor that he studied Comrade for 8 solid years and Comrade did not bother to study him. Wow. He said so. So we are not going to sit back and watch him repeat the mistake he made in 2016, in 2020, and Wow, wow, wow. He said, Obaseki said, he studied Comrade, how he was able to manipulate Comrade for 8 years. But Baba Osho did not even bother to study Obaseki. That is why he did not know who Obaseki was. Let everybody listen to this again. Let's play this again. Please, let everyone listen. Of our leaders to tell them. Dennis Idahosa is Oshiomhole's candidate. Yeah, that is his candidate. Some of us is loyalists. Some of us is political men are telling him this time around, he should calm down and then listen to his people and not go ahead? Because he said here yesterday, oh, that he doesn't have any. We know as a fact that he already has a candidate. Who is the candidate? I don't want to mention his name. No, I don't want, because you can't make those kind of claims and you not be able to substantiate it. Seun, I can't substantiate. Because he said on this program yesterday, Nick, because you're a lawyer of repute, you're a former attorney general. Yes. So if you're making those claims, the man has said yesterday, I do not have anybody that I'm supporting. But you are making a claim. So if you are making a claim, if you come to, what's it called? You come with those evidence. Okay. I am saying, and I have evidence that he is supporting Honorable Dennis Idahosa because he has called several of our leaders to tell them. Dennis Idahosa is Oshiomhole's candidate. Yeah, that is his candidate. And they should go on Saturday, they should go and vote for him. And some of us believe that he's making another grave mistake. In Dennis Idahosa? In Dennis Idahosa, yes. Why? Because Dennis Idahosa is relatively new in the system. He's just 43 years old. He has not done enough investigation about his antecedent. I'm not going to say more than that. He has not done so. He didn't do so in 2016 when he brought Obaseki. In fact, Obaseki said after he became governor that he studied Comrade for 8 solid years and Comrade did not bother to study him. Wow. He said so. So we are not going to sit back and watch him repeat the mistake he made in 2016, in 2020, and in 2024. And that is why we are saying on Saturday, he should allow a level playing field. He's talking about unilaterally removing his, the reason he gave for removing his senatorial district is that he currently is a minister from Edo North Senatorial District. In 2016, on his exit, there were people from Edo North Senatorial District who aspired to be governor of Edo State. Oshiomhole told them that it would be amoral for him to hand over to an Edo North person. In 2024, the person that is outgoing governor is an Edo South person. Now he wants to hand over to an Edo South person, Dennis Idahosa. What has changed? That's one. Two, in 2016, who was the minister representing Edo State? It's Dr. Ehanire. Exactly. From Oredo Local Government Council. And Obaseki is also from Oredo Local Government Council. So the argument. So in your own view, Yes. Zoning does not have a place. It doesn't. Or appropriation, political appropriations of political offices does not have a place in this game. Is that what you're saying? No, let me explain. Under normal circumstances, you can zone. But the circumstances we have found ourselves in Edo State today is far from being normal. You mentioned, I saw Governor Zulum on your program. That's the governor that's working. Governance has taken flight in Edo State these past 8 years. I'm sure Governor Oshiomhole has not been driving around Edo State since he left. Because for 4 years, Oshiomhole, I mean, Obaseki even prevented him from coming into Benin City. So he doesn't. Wow! Breaking news. Breaking news, una hear am? 4 years, Obaseki prevented Baba Osho from coming to Benin until Tinubu won election. Una hear am, una wey dey talk say, "Eranomigho, why you no go Nigeria?" A whole former governor, a whole former governor, a whole former APC national chairman, former Labour Congress leader, Obaseki ban prevented him from coming to enter Benin for 4 years. Una hear am now. Make una listen. Una hear am? Wait, una listen to am. The argument. So in your own view, Yes. Zoning does not have a place. It doesn't. Or appropriation, political appropriations of political offices does not have a place in this game. Is that what you're saying? No, let me explain. Under normal circumstances, you can zone. But the circumstances we have found ourselves in Edo State today is far from being normal. You mentioned, I saw Governor Zulum on your program. That's the governor that's working. Governance has taken flight in Edo State these past 8 years. I'm sure Governor Oshiomhole has not been driving around Edo State since he left. Because for 4 years, Oshiomhole, I mean, Obaseki even prevented him from coming into Benin City. So he doesn't know how bad the situation in Edo State today is bad. The state is in dire need. The state is collapsing. Every vital infrastructure of the state, which he did in his time, they've all gone bad and not maintained. We don't have roads, whether internal. Every road in Edo State today is designated federal road because the governor has abandoned the roads. Go to our schools, they are falling apart. They call it Edo Best. In December 2023, I went through the 18 local government area in Edo State, and I cried. I cried. What about, I mean, what about those who attribute the e-governance strategy of Governor Obaseki and his investment initiatives with different private initiatives, the refinery initiatives and other investment? I mean, you're speaking about the Edo State. It does look like it's the back end of the world. You see, the Edo State is actually the back end of the world. Right now. You see, right now. What are the indices to support that? In every sector. For example, in December, this December 2023, over 38 young men in Edo, they were killed because of cult clashes. One of the causes of cult clashes is because there's no employment. There's no company that is performing, that is working today in Edo to employ people other than government service. And that's why it's either you are a civil servant or you belong to Edo State government vigilante or you belong to LASTMA, the traffic arm of the government. There's nothing else. So there are no jobs. There are no company. You call it e-governance. Yes, MOU, e. Everything Governor Obaseki has done is about earmarking, earmarking. You cannot earmark them. You cannot see them on the ground. Yes, the refinery is working. The refinery was set up at Ologbo, but I cannot now sit here and assess the impact on the economy of the state. But those things you can see, the school system is not working. There are no teachers. There are no buildings. The roads all completely collapsed. So, because of the very dire strait our state is in for now, we cannot afford to disown. So we have to look at these 12 individuals who have been screened and cleared and go for the very best. Who can help to resuscitate the state? So who can help to do to the state what Oshiomhole did after he took over? Do you have someone you are supporting? I am supporting the immediate past minister for budget and national planning. That's Clem Agba. Clem Agba. First, because of his pedigree. This is a man who schooled in Edo State Primary. Una hear am? He said he's supporting Prince Clem Agba. You see smart people, the engine of Oshiomhole success, they know that Prince Clem Agba. Oh, wow. Unbelievable. Una hear am? Una, former Attorney General. Former Attorney General who were able to secure Edo people on his time is supporting Prince Clem Agba and unleash on his former boss with truth, fact, and truth. He said he dey support Agba because of his pedigree. Oh, come on. In Azebosa. Let's listen again. Madam Yo. Earmarking, earmarking. You cannot earmark them. You cannot see them on the ground. Yes, the refinery is working. The refinery was set up at Ologbo, but I cannot now sit here and assess the impact on the economy of the state. But those things you can see, the school system is not working. There are no teachers. There are no buildings. The roads all completely collapsed. So, because of the very dire strait our state is in for now, we cannot afford to disown. So we have to look at these 12 individuals who have been screened and cleared and go for the very best. Who can help to resuscitate the state? So who can help to do to the state what Oshiomhole did after he took over? Do you have someone you are supporting? I am supporting the immediate past minister for budget and national planning. That's Clem Agba. Clem Agba. First, because of his pedigree. This is a man who schooled in Edo State Primary, Secondary, and University, and thereafter he joined Chevron. From Chevron, he rose to become a manager of Chevron in Nigeria, and was thereafter seconded as manager of Chevron, manager of logistics in Kazakhstan, the first African to do so, with 1,502 staff members who are all whites, non-Africans, under his immediate control and leadership. Then thereafter, he was made Commissioner for Environment in Edo State. The urban renewal project of Governor Adams Oshiomhole was driven, I was a member of the EXCO, was driven and headed by Clem Agba. And as minister, no other minister in the history of Edo State, and I've said this on other forum, and I stand to be challenged. When Chief Anene was minister, may peace continue to be on his soul, was minister of works in this country, he was a de facto vice president. In fact, there was a time one of the popular newspapers in Nigeria wrote a news headline that Chief Anene was in soup. And Chief Anene replied that no pot in Nigeria is big enough to contain him. So he cannot be in soup. He was that big. How many projects was he able to attract to Edo State? Clem Agba attracted close to 100 verifiable projects. Most of them completed, and some of them ongoing, as Minister of State for Budget and National Planning in just 3.5 years. So within a man of such competence, of course, there are. Wait, before we go further, make una listen. When Tony Anenih was a minister of works. Una hear am? Wetin Prince Clement Agba do as a state minister of budget and planning? No be, Abba, Mona, when my wife, I was listening to Barrister Henry Dagmo yesterday in my TV, who happens to be my lawyer as well. I'm saying it every day so that if you need a good lawyer, just contact me. I will link you up with him. He's a good lawyer to me. That is why I no dey fear all this ticket, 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 ticket. Na one phone call. I just call am, my barrister, go and take care of this case for me. Bam, bam, bam. You know what I'm saying? Okay, let's put that aside. Wanna listen to her. What Anenih could not do. Una want now, they don make U-turn o. Na Modo Kpeworo now o. Modo Kpeworo now o. E dey go Esan, the worst. He's going to Esan, the worst. Modo Kpeworo that just joined now. I don't get anything against him. But the fact that he's a new OJT on the job training, Modo Kpeworo was born 1970. Small boy, 1970. He just entered Senate. We have not seen what he did in Senate yet. We never see am o. We never see am o. He need to come and explain and show his report card to us. If the only person that APC will be happy with is Prince Clement Agba. Prince Clement Agba or Danko or Anamero Honorable Danko, after all, he's been doing a charity work. Danko have been doing, Danko don't give me any money o, but the truth, I will say it. I will say it. Carry this thing, go Edo North. Carry am go Edo North. We for South, we no go quarrel, we no go fight you. Baba Osho, comot your hand for wahala, Baba. These people dey come o. All these 11 aspirants plus Edo South, you don scatter, Baba Osho. Since you do this interview, imagine I see your boy, your former boy o, Barrister Henry Dagmo. He no follow you enter that road wey you follow now because you know say that road chukuchuku dey. Baba, why you no see the chukuchuku? Why you no see the chukuchuku, Baba? I dey tell you since. Baba, I dey tell you. I tell you by myself. I send person tell you. I use video tell you. I talk am private. I go on air talk am. I be make I speak real. Boa tarde, senhora. Por favor, senhora. Fala com o marido. Por favor. I no dey hear Krio again o. I no dey hear again o. Eje Pirewa. Eje Pirewa Baba o. Okay, let's go. Let's listen to my good lawyer. In Edo State, the urban renewal project of Governor Adams Oshiomhole was driven, I was a member of the EXCO, was driven and headed by Clem Agba. And as minister, no other minister in the history of Edo State, and I've said this on other forum, and I stand to be challenged. When Chief Anene was minister, may peace continue to be on his soul, was minister of works in this country, he was a de facto I beg, anybody wey dey hear Krio or Portuguese, make he call him, make he help us beg Baba Osho wife, make he talk to am. Eh? I beg, JP, you say you dey here. I see you. Eh, I beg, who dey hear Krio here? Make dem beg Baba Osho. I too love Baba Osho. I no want make he enter wahala. He don already dey. He don enter. He don enter watch house now. Now they want remove am as leader. They want remove am. Make you just be senator. I tell you, after this primary, I guarantee you, Osho go call 20 people for Edo South. 17 no go answer phone. After this primary. Okay, now, okay, how would Dennis be happy now? Ticket wey just dey in hand. You just collect am and you dey carry am go give Modo Kpewuro. Dennis will not be happy. He will not be happy. Thank God say my hand no dey. My people, thank God say my hand no dey. Only thing wey I talk, I say Esikpogo. Una know the bird wey dem dey call Esikpogo. Eh? And that I talk that story on Saturday, abi Sunday. I say God wan make am king of all bird. As God wanted to make that bird king of all bird, he started spilling things. He said he will be using human being. I mean, he will be using a bird blood as water. This is Ikpogo. He said, if God make am king of all bird, this is what he's going to be doing. I go there and God say, ah, bragada. God say he will not allow him to use other bird blood as water. Now God go give Etitibiti Ogiayame, the king of all birds. So, Oga Dennis, ticket never enter him hand. Him family, dem no dey beat road, dem dey beat everybody. Me wey be the initiator. Dennis is still my son. Me wey be the convener. I mean, no be convener. Me, na me start this governorship thing for Dennis. Because I've been fighting with my mouth since. Dem dey pray. Sometimes things you will say, God might be listening to you. The day that I said it, God was listening. I was not telling God, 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 I know I'm the one that said it too. But I didn't know I'm going to be the first person that they will be beating. I just quiet. I leave everything for God. I say, God, take control. I say, God, take control. Now we dey hear say, Osho, e don change o. It would have been better if to say na Dennis. I will say he owe me. I will say he owe me. But Monday Okpebholo, I don't know am. I don't know anything about Monday Okpebholo other than what Esan people are telling me. And some Esan aspirant don first tell me say if they give Monday Okpebholo, that they will vote against Monday Okpebholo. That APC will lose the election. They say because Monday Okpebholo is incompetent. He's not articulate. He's not likable. They say he did not support Tinubu. They say Monday Okpebholo did not support Tinubu. That Monday Okpebholo was, what, Mona, wait, may I break the news? They say Monday Okpebholo, where Tinubu was campaigning, Monday Okpebholo refused to put Tinubu picture on his vehicle. If there was any vehicle Monday Okpebholo drive, check if you see. They ask am say, why you no put Tinubu flyer for your vehicle? As you no brand am join am. He say youth no like Tinubu. He no want take Tinubu own, spoil him own. When they suspend Baba Osho, APC man, a permanent APC man, go and meet Monday Okpebholo. He say, what is going on? He tell that man say, they don suspend Osho. Obaseki, look what Obaseki say. Ah, is that what you crying for? Because say they suspend Osho. That time dey PDP o. Abi APC. He say Monday Okpebholo tell am say, na e good for Oshiomhole. Say he own too much. They say Monday Okpebholo celebrated the suspension of Baba Osho. Na me talk am. Baba Osho, na me talk am. I get evidence. Person wey tell me, anytime when we talk, I go tell you. Me, I believe in loyalty. Monday Okpebholo was ashamed to include Tinubu for his campaign. You know, he don't want to associate himself with Tinubu. When Oshiomhole was suspended, Monday Okpebholo celebrated it with cognac. Celebrated it with cognac. So now, Baba Osho don't know what to do. He don't know what to do. So what I'm telling everybody now, those that want to vote for another aspirant, instead of not wasting it, just go ahead and vote for Prince Clem Agba. Do not waste your vote. You don't want to go and vote for primary at the end, you will not win general election. It's a waste of vote. Go ahead and vote Prince Clem Agba. Collect money from there. Once you enter there, I beg make una cut this part. Make una share am for the whole Edo. Na me tell una. Collect money, go and vote Prince Clem Agba on Saturday, February 17, 2024, for APC primary. Do that o. Do it o. Vice president. In fact, there was a time one of the popular newspapers in Nigeria wrote a news headline that Chief Anenih was in soup. And Chief Anenih replied that no pot in Nigeria is big enough to contain him. So he cannot be in soup. He was that big. How many projects was he able to attract to Edo State? Clem Agba attracted close to 100 verifiable projects. Most of them completed, and some of them ongoing, as Minister of State for Budget and National Planning in just 3.5 years. So we need a man of such competence. Of course, there are a couple of others among the 12 that can also do this job. Dennis should just be the last amongst them. You are speaking against Dennis, a young man who by law, he has every right to be able to run Of course he does. and vote and be voted for. Of course he does. But the fact remains that because you have a support, of course, you are clamoring for the man that you are supporting. But the question will be, justifiably, I mean, in the case of fairness, can you say Mr. Momoh, who is the minister from the same senatorial district as Comrade Oshiomhole, and there, I mean, those are very strong position. You have the de facto leader of the party in the state. You have the minister representing, is the only minister that you have in Edo State from that senatorial district. Like Comrade Oshiomhole said here yesterday, can you justify that another or a governorship candidate of the APC comes from that same senatorial district? What do you say to Edo South? What do you say to Edo Central? What I am saying is that the primary election should be allowed to be free and fair, so that all the 12 aspirants who have been screened and cleared will have an equal opportunity. Is it looking like that's not going to happen? No, that's not going to happen because, like I told you, What are the evidence to support the fact that it may not happen? He's been calling some of our leaders and telling them. Is that a crime? No, it's not a crime, but he shouldn't be doing that because that's his own judgment. He's But as a leader, if he's supporting someone, he did it in 2016, Seun. Where are we? Where did he take us to? He took us to a level where for him to come to Benin, to land in the airport in Benin, we have to arrange boys to protect him to go to his house. The day his house was stormed and the youths were to burn his house, he was not home. I was the one in his house that day. The day they drove the refuse truck to the transformer in front of his house. Breaking news. Make una hold on. Let pick this call first. Hello, caller. Yeah, mega comrade. Good evening, sir. Good evening, Agbabola, my brother. Go ahead. Your name and where are you calling from? I'm calling from Benin, Edo State. Okay, go ahead. This is Last Week by nickname. Okay. Wetin I wan contribute, mega beg. Make Patrick Obayagbon, make he call him papa Oshiomhole. Make e stay clear. Make dem go, make the 12 aspirants, make dem go field. Anyone wey dem pick, make e carry on, make e fold the hand. We no need suffer again for Edo State. Make e remove the hand. As dem talk say no zoning, okay, make all of them go field. Make dem see who will come out as the, before he go support. Those one wey go dey say na this one be candidate. It's very wrong now. It's very wrong. Edo State don too suffer. Make we still continue again. That be my comment wey I wan make this evening o. Yeah, he's listening to you. Baba Osho is listening. Go ahead and talk to him directly. Yes, he should remove his hand. Let them go to a place with on Saturday. Who won it before he now come and support the person? That's my own advice. So. My brother, it's too late for that one because according to Barrister Harry Dagmo now, he said Baba Osho have been calling around everybody to support Dennis Deko Idahosa. And Jarrett Telebe, Jarrett, abi no be so they call am, Jarrett Telebe. Jarrett Telebe dey fear say if Dennis be governor, because he say, I don't know, say that one dey color, e get color. He say they don finish. So Jarrett don tell Osho say Osho wan kill am. I'm hearing you, sir. He say Osho wan kill am. They say Jarrett say Osho wan kill am. Lawrence Oka, he say he no wan carry Osho phone at all, at all. Ah, wow. Abeg, make APC, make they do their own work. If not, PDP will just come, e go snatch the general election. PDP problem even big pass themselves. You dey talk of Labour, na Labour go just snatch am, Labour. All right. Okay, PDP still dey fight their own for that side. Their own na war o. Na war. All right, all right, my brother. Okay, sir. Thank you, Mega. All right. Hello, caller. Hello. Yeah, good evening, sir. Good evening. Go ahead. Your name and where are you calling from? Yeah, my name is Frank, calling from Dublin. Okay, go ahead. I just want to send just a tip of eyes there to Oshiomhole. Okay. And it's like there's a parable, you know, they said that if someone build his house, at the same time use his hand to destroy the house. Okay. So the APC that's of Edo State that is raised Oshiomhole to the level that Oshiomhole are now. If Oshiomhole did fix his mistake, he will never see any Edo person, even from Auchi, that will support him to keep going on that federal. It's like he has built APC, he's using his hand to destroy it again. But since this Clement Agba is a clean man, he doesn't belong to any cult. Why not bring an neutral man in APC to go for the governor of Edo State so that there will be peace in that state? And you see what that man was saying? He said Oshiomhole has never drive around Edo State. If you went to Edo State a bar, you'll be crying. He said for 4 years, Obaseki no, na when Tinubu win, na Obaseki come let am dey come Edo freely. No road, no road. During the time when he come Edo State, you no see wetin the Eboso do for airport? I get the video. Do you understand? So all those things, they were teach am lesson. Say me, okay, this thing now, since they say na this man, na he get this quality, na he hand clean, he no join A, he no join B. Make he just say they bring this man, as me dey support am. You understand? I don't want make another person come out for in that in Auchi, where people go do pass am. Is there a kind of jealous or a kind of what is inside? They don't want to allow this man to move. He don't just want Agba. And he don't just want Agba to move at all. I don't understand. Yeah, but there are some people, when they grow, they don't want you to grow along with them. Because they feel that you do more better than them. Because that's what I'm saying here. You're supposed to support your brother. If your brother is from Auchi, when people from Edo, Benin, supporting Auchi man, you that from Auchi, you said no. You are bringing someone that will say that is in colored, or they will come and enter system now, enter internet, go Western world and Nigeria, there, wahala will come out. Now, when they go court after election. I hear say Jared dey fear o. Jared say Osho wan kill am. He say Osho wan kill am. If APC win this election, na court na im go comot am for APC hand. Go mark am, because everybody wey dey for APC, all of them no clean. Okay. All right. All right, no problem. Answer your call. Thank you. All right. So, make we listen to Barrister Henry Dagbon. We must finish the video. Make una hear the time when Osho no dey come Benin. Make una listen to Barrister Henry Dagbon. He was not with me. He left me in his house to attend the function. I was there. He Wait o, make una listen to justify that another or a governorship candidate of the APC comes from that same senatorial district. What do you say to Edo South? What do you say to Edo Central? What I am saying is that the primary election should be allowed to be free and fair. Okay. So that all the 12 aspirants who have been screened and cleared will have an equal opportunity. Is it looking like that? That's not going to happen? No, that's not going to happen because, like I told you, What are the evidence to support the fact that it may not happen? He's been calling some of our leaders and telling them. Is that a crime? No, it's not a crime, but he shouldn't be doing that because that's his own judgment. He's But as a leader, if he's supporting someone, he did it in 2016, Seun. Where are we? Where did he take us to? He took us to a level where for him to come to Benin, to land in the airport in Benin, we have to arrange boys to protect him to go to his house. The day his house was stormed and the youths were to burn his house, he was not home. I was the one in his house that day. The day they drove the refuse truck to the transformer in front of his house. He was not home. He left me in his house to attend the function. I was there. He wasn't there, so he didn't know what happened. He got to that level from a judgment that he made in 2020. I mean, in 2016. He made the same judgment, like I said, in 2020. Should we look? You see, some of us that are telling him this truth, we are more of his friends and loyalists than those sycophants who are telling him to go ahead. Dennis Idahosa, I am not saying he's not qualified to be governor of Edo State. But if he comes, if he emerges from a primary that is free and fair, without the leadership telling, guiding those who are to vote, oh, fine, all of us will queue behind him. But what is happening now is that I have a video on my phone, which I can show you after this program, on one of the boys he called. The boy was outside of the country. The boy was asked to come back to come and mobilize. And the boy called the meeting and he said so. And my LGA chairman, Chief Emmanuel, said, challenge the boy that you are too small to be an errand of Comrade Oshiomhole to come and tell us to vote for a particular, to vote for Dennis Idahosa. I have it on video on my phone. Wow. 2020. Should we look? You see, some of us that are telling him this truth, we are more of his friends and loyalists than those sycophants who are telling him to go ahead. Dennis Idahosa, I am not saying he's not qualified to be governor of Edo State. But if he comes, if he emerges from a primary that is free and fair, without the leadership telling, guiding those who are to vote, oh, fine, all of us will queue behind him. But what is happening now is that I have a video on my phone, which I can show you after this program, on one of the boys he called. The boy was outside of the country. The boy was asked to come back to come and mobilize. And the boy called the meeting and he said so. And my LGA chairman, Chief Emmanuel, said, challenge the boy that you are too small to be an errand of Comrade Oshiomhole to come and tell us to vote for a particular, to vote for Dennis Idahosa. I have it on video on my phone. So what we are saying, the comrade in 2016 didn't see anything wrong in supporting an Edo South man to become governor when we had a minister from Edo South. He didn't see anything wrong with it. He should not also see anything wrong with it this time around. Secondly, you know, let us go to national politics. During last year's election, when President Buhari was on his way out, there was a huge clamor that another northerner should be president. That's why Atiku got the ticket of the PDP. But some people from the north, led by the former governor of Kaduna State, El-Rufai, came out to say no, that this country is a complex nation, that the north have had 8 years in power. He should go to the southern part of the country. Now, Edo South, the governor is outgoing, is from Edo South. You brought him in 2016. Even if you now want to zone it to Edo South, I am of the firm opinion, as one of the leaders of the party in Edo South, if you zone it to us, then you should allow us make the choice. All right. It will be tantamount to giving us a wife and giving us the man who to sleep with the wife for you to zone it to Edo South. And also now deciding for us. All right. It means he sees our leadership in Edo South has been incapable of deciding who to be the governor of Edo State. Henry, I will say no to that. Yeah. Henry Idahagbon is a former Attorney General of Edo State. Thank you so much indeed for your thoughts tonight. Una hear am? You people heard him. That's Barrister Henry Idahagbon. You see what our father Baba Osho is doing? APC right now is, let me quickly say this. You see, Baba Osho, we are begging you. I continue to beg because I do not want what is happening now to be happening to you. Right now, as of today, Tuesday, February 14, Valentine's Day. Happy Valentine's Day, everybody. It's supposed to be a love day. But there's no love. A love we because of what Jarrett, including Lawrence Okau, now they cause this wahala because they thought it's Jarrett now. Let me tell you, people. Eketeke. Let me tell you, people. Now, room, wetin I hear. They say, Eiye, Aye, Bukaria, Murphy, and others. They no just want make one group dey Osadebe Avenue. Na neutral person dem say dem want. Neutral person. And only person wey dey neutral for this race, wey e no dey anything, go reach Osakpika Ogboni, na only Clem Agba. Only Prince Clem Agba. Jarrett Biti say if they go give Modu Okpebholo, e go be im man. Dem dey fight Dennis now. Like, then our brother, Pastor Osagie Ezeyamu, that one just sit down. He just dey there like dangerous, dangerous python. Pure, that one just dey there like dangerous python that is ready to strike. My advice to everyone: tomorrow, I go play the video wey Baba Osho take praise Prince Clement Agba. Wey take praise am. We don't know what happened now. As POI just on Saturday, I beg, if una just go there, if una no want wahala, make una just go there, vote for Prince Clement Agba. Because we dey hear say if you go write one name down, dem say na so python go just hit you. Igba. And the other one na scorpion. Venomous scorpion. You know say that scorpion small. But in venom, wetin dey do, eh? Dem say if you just write that one, igba, the other one go just give you igba. Dem say on Saturday is gonna be bloody. We pray, may blood not come. Because we don't want innocent children. Because we dey hear say Dennis don import boys from abroad. Una hear am when Barrister talk am now. You know say people wey dey cause wahala for Edo, na people wey dey diaspora. Dem go go Edo, dem go commit, dem go fly back. We dey hear am, we dey hear say Pastor Osagie Ezeyamu, that one, he ready. Say, we said no challenge me. You know say, me, I no dey their gang. I go Nigeria, dem no let me see road. Person wey go work, dem no dey let am see road. So I beg, out of this, how many people dey watch now? Make I take am picture, make I show now. Because that's the only way you people will know how many people watching, because you cannot see it. Okay. How many people watching now? Okay. 665 people watching at this almost midnight. So I beg, this 600 and something people that is watching now, make una share this video so that call una family for home. Say na Prince Clement Agba is the only safe way. So I can pick two or three call now. If anyone have a message for APC leader, if you have a message for APC leaders, I can pick one or two call now. So Baba Osho, where you dey go? That Edo Central, no road. APC will lose the election. Because wetin we dey hear be say Obaseki don make a deal with APC leaders. Even some people call me, dem send me video. Dem say Obaseki make a deal with Baba Osho. I say no, I no believe am. Make he either go nominate Dennis Deko Idahosa or Monday Okpebholo. And na those two people na dem make sure. So now, as you dey move for Idahosa side, you dey go Monday Okpebholo side, that means the information might be true. So, Baba Osho, I am begging you, Baba. We too love you. If person dey wey dey speak Portuguese here, make e come help us beg our Baba wife, make e talk to am. Baba, Prince Clement Agba is your safe bet o. Even though you don't like am, it is clear to the whole world now that you don't like Prince Clement Agba. It is clear. So if Prince Clement Agba become aspirant tomorrow, the whole world will know say you no get hand, and it will benefit you. So make people out of sympathy, make una pity Prince Clement Agba. Upon everything he did, look how they pay him. Secretariat, APC secretariat, na him pay put o. He's been with APC since 2017. Abi 20, I say 2017. He's been with APC 2007 or 2006. Either 2006 or 2007. Prince Clement Agba, the only thing that I see, they say he don't share money. And dem say, this one say, he say, pastor is the, I no dey that one o. Wetin I know, dem say pastor, he ready. Dem say on Saturday, dem say if care is not taken, he go lock Ovia down. That's why I hear am o. Make you see, the two South people, dem dey fight each other with war. With war. Imagine if dem dey Osadebe Avenue, the whole Benin go red. Dem say the other one say he go lock Ovia, he go put Ovia lockdown. The other one say, dem go people, dem say dem no want see pastor for street on Saturday. Dem say dem no want see pastor for street on Saturday. Una no see crowd? Oh, my people, are you people hearing me? Una no see crowd? Wey dey pack boys come out. I say, okay, where all these boys dey? Where Fulani herdsmen, where kidnapper dey kidnap people? Where dem dey? When e don reach color, dem go come out. My people, make I tell una, all my fans, some are pastor, some are lecturer, some are ogbanje, some get HIV, some get kpachoko, some dem dey serve Olokun, some dem dey serve tradition, some dem be Aye, some dem be Eye, some dem be Buccaneer, some dem be Memphite, some dem be pirate, some dem be Ogboni, some dem be pure Christian, some dem be Osakpika. All of them. Thank God say I neutral. I no dey join anyone. I no go join this one, dey fight this one. That is why when I see innocent one dey die, dem just dey kill them anyhow. E dey pain me. That is why I'm advocating for neutral person. That is why I am difficult. That is why they call me Enagbe of Orionwo. Because if one man from Eye come and say he want do gra gra, Aye go tell am say, "Na my papa o." If one for Aye come and say he want do gra gra, Eye go tell am say, "Na my papa o." Or Ogboni man go tell am say, "Na my papa o." Or Osakpika, dem go say, "Na my papa o, na my son o." That is why Eranomigho is untouchable. I too clean. Agba is as clean as white of snow. That is why me with am connect. My viewers, my fans, I beg, make una like this video. Wetin I talk so, na true abi no be true? I need somebody to call me and tell me. Dem dey laugh. So if na HIV you want, I get fans wey get HIV, whether na man or na woman o, he go come sleep with you, he go give you the, he go penetrate am, you don get am. If you want to be clean, I get pastor that will come and pray for you. That is why Eranomigho is difficult. But Jared no dey cry because he dey cry because who dey go Osadebe Avenue. He say no be color. When, make I pick this call. Whether I go. Hello. Hello. Well, Agba, Clement Agba, well. Oh, sorry, oh, sorry, sorry. Our call to for. Hello. Agbabola. Agbabola. If I don't answer, if you want use laugh, keep person. Okay, go ahead. Don't answer. If I definitely, na the truth you dey talk, even though say me dey make people dey laugh, but you just dey speak the fact. You understand? But by the grace of God, we know say Agba all the way. You don call your family wey dey APC? God already do am. Have you called your family in APC? Baba, yes na. Baba, we gbé Baba, nize do ma we Baba. Call them, call them, call them. You from Ogbe? Baba, yes na. We don do, Baba, we don do that one. Okay. We even reach my mama and everything. We don do that one. Okay. Epa, we don do that one. I be Agbabola. Okay. No be wetin we take dey joke. I beg, make una tell them for platform. Una tell them for platform. Everybody make them call their family at home. If Agba, yes, na family. Yes, na Agba all the way, Baba. Agba, make them just claim Agba. Yes, na Agba all the way. If na wetin Oshiomhole video wey dey spread since yesterday, abi since morning, e don already clear. So the video already clear, Baba. So the video dey spread, e dey spread. The video dey spread o, e dey many platform, Baba. No be like, no be only Agba platform o. Which of the main video? Which of the main video? Which of the main video? When Oshiomhole take sit down, address about Agba, where e take work, where the year wey dem know, the way wey e take carry am come Edo State, wey e say make e leave job, wey e take dey take thousands of money. Okay, send me the video. Send am to me now. Send am to me now. Send am to me now now. Make I play am. Babola platform. Go send am to me now so that me I no fit find am now. Send am to me now. My people, see am, eh? Baba Osho, Baba Osho tell me by himself, no be message. He tell me, he say, my super comrade, he say Agba, Clem Agba is overqualified to be governor. He told me. That is, Baba Osho, I love you. He told me, he say Agba is overqualified. He said he have all the experience. He said Agba will do better. Okay, what is the problem? He told me. Okay, my brother say don send am. He told me. But Baba, he say make dem no say na those, I cannot play. It's on YouTube. It's on YouTube. My daughter have to cut it. Let me quickly send it to my daughter. Let me quickly send it to my daughter. You know, before I play all this video, I have to first of all, oh, okay. Give me 1 minute. My daughter don cut the first one sef. Okay. So we have this video here. My people, I beg, make una wait. I wan upload this video. Everybody just dey type, make I upload am. If make I upload am, make we play am. Just type yes, upload now. Type upload now. Make I upload this video, make we play am. We no dey sleep today o. We no go sleep o. We no go sleep at all, my people. We no go sleep. Agba must become the governor. Baba Osho. Baba Osho. Agba, na who we want. Na who we want o, na who we want. Prince Clem Agba, na who we want. Na who we want o, na who we want. Prince Clem Agba, na who we want. Agba must be the next governor of Edo State. Make una just dey type Agba, Agba Bola, Agba, Agba Bola, Agba for governor. The video is uploading. I'm uploading the video. My daughter, hey, my daughter is smart o. Before anybody, JP send am, but e still dey this thing. The one wey my daughter sent to me different from the one wey JP send. So my daughter go still cut am now now. Akataka. Hey, Rabe, Ranomigo special. Hey, APC, make una no make mistake o. Make una no fumble the ball o. I don tell una o. Make una no fumble the ball o. Don't fumble the ball o. Yeah, don't worry, don't worry. I got it already. I'm going to upload it now immediately. So let's play the video. Are you all ready? Let's play the video. Okay. Let's play the video. And he contributed to that process in terms of ideas, both financially, morally, and otherwise. I told him, I said, Clem, the challenge of changing Edo State goes beyond financial support to candidate. Because we now live in a world that is knowledge driven. I am not afraid of any kind of poverty. The only poverty I'm afraid of is the poverty of ideas. And unfortunately, God, even in his infinite mercy, does not give all the ideas you need to one man. People say, and it is true, two good heads are better than one. I persuaded him to leave his lucrative job in Chevron to come and work for the people of Edo State so that together we can redefine and change the narrative of the Edo State situation. And he accepted. I persuaded Chevron to give him leave of absence to earn a salary that was a fraction of what he was earning as a manager in Chevron, working in the procurement department. Wow. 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 Let's bring the other one. Let's bring the other video. I think this is not the one from my daughter. Okay. I have the full video here. So I'm going to bring the full video. Hey guys, bear with me. That one was not from my daughter. That there was a mistake. So let me bring this one. Baba Osho, after all this, you persuaded him to come. He obeyed you, and he came. What is the reason why you are now against him that you cannot forgive? Why? What is it? Huh? What exactly is? That is the question we are asking. My people, you saw it. You see everything. Eh? So I'm going to bring the full video. Just bear with me. See, 600 plus are still here for almost 2 hours, 30 minutes. God bless every one of you. I beg, continue to share this video. Continue to share it. We only have 2 days left. 2 full days before on Saturday. Share the video so that your people will see it too. It go save their life because Edo South versus Edo South. Pastor people and Dennis people, they are at war. That is the fact. They don declare war. Okwo, on Saturday, if you want go out, make una find wetin una take cover body. If una get bulletproof, make una wear am o. They say on Saturday, if care is not taken, it's going to be bloody in Edo South. When I'm telling people to share video, you people should share because on Saturday we come. You'll be crying and say, "Hey, Iranomigo said it o. We should share the video." We did not. Share the video so that it will save life o. Deku people, they brag say if they catch pastor for street, pastor boy, and pastor people, they say they can close Ovia. They say they will close, they say Ovia North. Whether na Ovia North, I don't know. They say those people are ready to work. They say na only one Ovia na they go hold. They say the other Ovia wey they never see development, they say they are ready to work for Pastor Osagie Ize-Iyamu. As we are speaking today, they say five local government out of the six local government in Edo South, they say they are ready to shock everyone. This one say, he say he promise you nothing is going to happen. Wetin you promise? You hear am? You hear am? Wetin this one promise? Wetin this one promise? I don't know wetin you promise. Okay, so for what would be good for Baba Osho after all he did now, Baba Osho, is for you to just support Agba. Because after all you did now, if Ize-Iyamu come mistakenly get the ticket, Baba Osho, Ize-Iyamu go pursue you comot for Benin. That is the fact. Ize-Iyamu, if he win, he go pursue you. is not happy with Osho. Pastor Osagie Ize-Iyamu is not happy with Osho at all. None of his supporters are happy with Osho. Now, your Edo North people, they are not happy. The only people happy with you are Dennis Deko Idahosa people. Your number one lieutenant, Lawrence Oka, is not happy with you. Jarrett is not happy with you. Dem say only you go just dey make decision. You no dey even tell this. Jarrett say you no tell am who you dey support until you just go blow am. Are you people hearing me? So the only way out, either you just give Clem Agba or Danko dey there. That is it. Danko Anomero from Edo North. Na only your people, those two people, na I mention. Wetin this one dey talk? We are tired. You were speak. Well, you don smoke Morocco. So, my APC leaders, I am begging you people, as you are going out to vote for the peace and for the unity of our party, vote and nominate Prince Clem Agba o. If not, we go do Wike o. We go do Wike. Esan people, Monday Okpebholo people, dem say dem no dey vote for Monday Okpebholo. Dem say dem no dey vote for Monday Okpebholo. Wait, I get am here. Wait, make I just play small, small thing. Wait, una be Esan. Una go hear, una dey hear Esan, abi? Shey una dey hear Esan? Una dey hear Esan? Yes or no? Okay, make I just quickly play some audio. Shey una dey hear Esan? Make I play some audio. Akataka. Where is the audio? Wahala, trouble dey sleep. Okay. Akobeza, weno, Akogbe oye, oye. Akobeza, weno me send this message to you. Agbamile, make dem send am to you, make you hear am. Woman Nigeria, wey try the way you say. Egu mi Abuja, wa mo re wo wa. As we try we that we will contest election. We will contest election for governor. No. Abuja na wase ka je no, we try we mu ja di innocent, we sabo mi na ta. Senate House, you have to be strong and vibrant. You understand? Well, any video na one really. That is not a big job. Also, when we tell that if I develop when we are actually doing. I don't know, I went to where that we were not that by it, do what you. Okay, you know, where. And I know that way we were not to where the governor. Well, me say, after my Buhari, re Edo State, my God, no. Everything Nigeria, we try to wake up, be strong. I do from where Kalo Kamala the man, but no, you know memory. Me say na that. I get more than 100 audio. More than 100 audio. You hear me? Wait. Okay. Akpakomiza. I don't know name and that name. Let's watch Baba Osho when dey praise Prince Clem Agba. When governorship never enter o. Let's watch am. Nigeria Labour Congress. And the irony is that their business is to make money as corporate organizations, the oil companies, the multinationals, you know. Chevron is one of the well-known worldwide multinational company. And I was a Labour man, working for the Textile Workers Union. And from that time, we knew each other. And recently, I was going through some of my old documents, and I saw that when I was elected on the 18th of February 1999, as president of the NLC, Clement Mangion and five others were signatories to a congratulatory message, a joint statement, which they signed as Committee of Friends and Okay, hold on, Baba Osho. Una hear am, breaking news. They say there is going to be clash between Aye and Eiye on Saturday. Confirm. Edo people, Baba Osho. Baba Osho. You see wetin I dey talk? You see wetin I dey talk? Osho Baba. You see wetin I dey talk? Wahala don come. Now, you know say people want die for this matter now. You see am, they said there is going to be clash between Aye and Eiye on Saturday. Confirm. Hey, wo, you wouldn't. Hey, Rame, oh, see wetin politician cause, oh. Because of governorship. Yeah. Yeah. APC, make una no let blood dey una hand o. My own is to protect and defend individual right. APC, una dey hear am now, they say on Saturday. See wahala o. You see why my spirit tell me say na Agba go save us. Baba Osho, por favor, por favor. Hey, see wahala. They say confirm. Eiye. But they say one na Eiye. They say the other one na Aye. I don't know before. They say the other one na parrot. I don't know which one be Eiye. I don't know the other one wey be parrot or Aye. I don't know. Commenter. Make una comment am now. But wa gbọ́ yìí wa. This one don talk am o. He say, "Epa, believe me." Yes o. He say there will be blood. See this one. This one say confirm. Epa confirm. He say, "Epa, me matu." They say they sponsor them. Come from abroad. Abeg, wait that video. Even Idris, my son, that one dey write am. He say, "Men mad on Saturday. Some fool want to die for politician." Una see am? Cost of 1 million naira. They buy your ticket from abroad. Make you come home. Hey! Hey! Baba Osho, you see am? Area don red. Jare Telebe, you see am? Telebe. You see am? Obere, una don inject color inside politics. E don enter. I just dey pity Lawrence Okah. Na Lawrence Okah I come dey pity. 'Cause Lawrence Okah na my friend before. Eh? Why are you people trying to kill yourself for politicians that don't even know you people exist until election time? Okay, Mayor, go ahead and call, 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 call. Come and give me the information. Call now, now. Call now, no call me if I comot for phone o. Call now, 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 now. Call. I'm waiting for your call now, now. Let's be listening to Baba Osho while you are calling. You get right information. Brothers. That was 1999. Okay. Okay. Hello. Agbabola. Oh, sorry o. Hold on. Make I connect am with speaker. Hello. Hello. Agbabola, Baba. Go ahead. And I mean say I wan call just now, Baba Mayor. Go ahead. Baba, you know say sometimes you get wetin we supposed to talk for this platform, but sometimes you dey cut off us off not to talk am. Go ahead. You see this primary wey wan happen this Saturday so. I say talk am, talk am. Go ahead and talk am. Wetin wan happen if God no come or come down, or the mercy of God no come down, e go re-invoke wetin dey die down for Benin before. This one no be to talk to give person heart attack or to say, "Hey, they don talk." No. Who know go know. Who see go see. This primary election, e go evoke or e go re-evoke, wake a lot of things. If they careless, hold am or they do am. No be joke. No be by say person dey use foreign or local number take dey talk. Na everybody dey suffer am. This thing, we dey pray for Saturday, make peace dey. But if peace no dey, you go know say person wey no win, na dem go announce. Because a lot of things, people wey dem feel say dem see for field, dem dey hear their name. Fear no go let them come out for inside house. I no wan mention name. I no wan mention any name. No be joke. But we pray for peace for our state. And we pray make they handle am well. Na my prayer. But na things wey dey cook, wey dem don already cook, dem don sign am. If e come to like this, make e happen like this. E don already dey ground. No be joke. No be to talk for social media. People go go sleep. But na people wey go face am, dem dey. Some dey wey go say it's under must. Some dey wey still dey say, "We no know say na so e go be." And e don be like this. But I pray for the peace. But for my mind, if dem no do am well, na wetin go always happen and go surely happen. If I go mark am, domo sir. All right. All right. No problem. Thank you. Okay. So we've come a long way. I've known Clem as a young man. I've known him as a husband. I've known him as a father. And I've known him as a grandfather. Like a golden fish that cannot hide, Clem's hunger for excellence was easily noticed and thus blossomed, such that in 1996 he was seconded to the Chevron Oil Corporation in Houston to deliver his expertise in shipping. In the year 2006, Prince Agba was again called upon to deliver another top-class performance in Kazakhstan, where he was seconded again in 2006 to Chevron Oil Tengiz to run a massive logistic chain as head over 1,600 staff. Clem's brilliance, inventiveness, charisma, humaneness, generosity, discipline, and professional ethos have endeared him to many. In recognition of his immense talents and unwavering commitment to service and development of society, he responded to the clarion call of the comrade governor, Adams Aliyu Oshiomhole, to join the rescue team that was fully charged and prepared to take Edo State to the highest possible height in political governance and development. As governor of Edo State, when I was privileged to be so elected, and he contributed to that process in terms of ideas, both financially, morally, and otherwise. I told him, I said, "Clem, the challenge of changing Edo State goes beyond financial support to candidate, because we now live in a world that is knowledge driven. I am not afraid of any kind of poverty. The only poverty I'm afraid of is the poverty of ideas." And unfortunately, God, even in his infinite mercy does not give all the ideas you need to one man. And that is why people say, and it is true, two good heads are better than one. I persuaded him to leave his lucrative job in Chevron to come and work for the people of Edo State so that together we can redefine and change the narrative of the Edo State situation. And he accepted. I persuaded Chevron to give him leave of absence to earn a salary that was a fraction of what he was earning as a manager in Chevron, working in the procurement department. I told Clem, at the end of the day, whatever money we make, how much can we do for our people? But with the instrument of governance, we can do so much for our people. And since you are concerned about the condition and the well-being of your people, Una hear am? The most potent weapon, in my opinion, that can be used to change the fortune of communities and a nation is through governance. And the quality of governance is a function of the quality of brains of those who are in government. But not brains alone. It also has to do with the commitment, the level of commitment of those who are in government. What is their primary motivation? Is it about money? Is it about self-help? Or is it about delivering the greatest good to the greatest number? So let me put it this way. I blackmail Clem to leave his much more attractive remuneration in Chevron. Una hear am? He say he blackmail Clem Agba to leave his multi. Mona, listen, why are you doing this to Clem now? After, oh man, this is very shocking. Oh. This video, now wow. About delivering the greatest good to the greatest number. So let me put it this way. I blackmail Clem to leave his much more attractive remuneration in Chevron to come and work for a poor Edo State, which at that time was not really taken seriously for reasons I did not need to go to. And together with Clem, we thought, we planned, we agonized, we work hard along with others to create a blueprint to rebuild the revenue base of Edo State and to begin to tackle one after the other some of the things we consider as critical issues that need to be addressed in order to put Edo State on the path of sustainable growth and development. Wow. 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 Even though I know that this video right here is going to affect my video, but I did it anyway. I did it. I pray it doesn't. So the whole world can now see Prince Clem Agba that I've been talking about. The whole world can now see that what I've been saying, it is true. He said Prince Clem Agba did not only help him financially, but he blackmailed him, a kind of deceiving him to leave his job so that he can come and help. So, and Agba did it. So I thank you all. I love you all. I want to know where you are watching from. Please, I want to know where you are watching from. I need everybody to like this video and share this video. Tomorrow, what you have never heard before. There are things that is coming on air tomorrow that I need to confirm this night. You all are going to be shocked. Going to be shocked and say, wow. So go ahead and type in where you are watching from. A shout out to you all. For those of you, I see Floyd Patrick from Munich, Germany. God bless you. We have 628 people now watching live now. I think it's about 11 in Nigeria. I mean, no, to 12 in Europe. Wow, midnight. Wow, in Nigeria too. Dawn, Dawn. This one said, Oshiomhole just the, oh, and I cannot say that. You know, that is my father, but I will post it here. so that they can be able to understand that people are angry. He said, watching from Ireland. God bless you. Italy, Young, watching from Italy. He wanted to say persuade, not blackmail. Okay, he said he wanted to say persuade, not blackmail. Okay, thanks for correcting Baba Osho. I see Joe watching from Berlin. Dom Osas watching from Lille City, France. Wow. Patrick, he said, "Good evening, sir. Agba for governor." God bless you. Agba Bola, my brother. I see Osarati John watching from Benin City. I see Evelyn Felix. God bless you too. God bless you too. Please don't forget to like this video. Subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook. I'm not getting new follower. I don't know why. Evelyn Felix, God bless you. Kevin, Abuja, watching from Abuja. Then Momo Agba. This one, I cannot say this. I cannot say this. It's King Mayor, watching from Belgium. God bless you. Agba for governor. I see Felix watching from Kano. May Allah guide you and be with you. Kano, Nigeria. Let's go, let's go. I love you all. God bless everyone. Tomorrow is going to be another day by the power of Almighty Allah. And I thank you all for watching. Once again, the crisis in APC have make us to forget about the crisis in PDP. PDP are battling it out. Tomorrow we are going to be talking about everything. Is blackmail and persuade not the same thing? Osho said blackmail. Okay. People are now fighting over comment. So, however you said it, that's fine. I'm not the one that said it. Baba Osho is the one that said it. Okay. So I love you all. I love you all. I love you all. Please let me show you how you can like this video. Let me quickly just show you how you can like this video. Please, I want to show you. You see this video right now. All you just have to do, you just hit the like button right there. Let me show you. You see, just hit the like button right here. Very easy. You see it? Hit the like button right here. Just hit the like button or love. I mean, show me some love, you know. Let me go to YouTube and show you too in YouTube. Wow. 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 In YouTube right now, you see right now, YouTube, we have about 336 on YouTube. All you just have to do right now, you can see the video here in YouTube. Okay, all you have to do, you click on it. When you click on it, you exit from here, you exit as you are watching there. You see how many like do we have here? How can we have about 400 something here? There's no like. You exit, click on the exit button, then it will show. You see right here, 101 like. You see 101 like. You see, huh? Just click on that like right there, thumbs up. Click on the thumbs up like this. You see it now? It changed. It will change. You see it? This is the thumbs up. Do it. So do it. God bless you. Let me see. David Agba, watching from Italy. Watching from Italy. Thank you. Have you shared? Ipa, right, you Facebook yesterday. Okay, thank you so much. Thank you, thank you. I have not checked it. Thank you, thank you. You know, after that interview of Baba Osho, it was so, no, no, no. But I thank God. I love you. I gotta go. I love you. I'll see you all tomorrow, okay? I love you. Bye for now. We want peace in Edo. That is all we want. We want peace in Edo. That's all we want. We want peace in Edo. Okay. We want peace in Edo. Good night, everyone. I'll see you all tomorrow. I'm gonna come early tomorrow, okay? Good night from Dallas, Texas. Love you all. Bye for now.